Alléluia. Alléluia. Ye kwa ebo nda ekuye mama nyamie. Nyamie bo esro. Nyamie bo like fi onume isi. E nyamie sonyo sro. Itie ma ememe inyo. E nyamie son ale su itie ma ememe inyo. Itie ma nyame nde ose ike. Bekun ye gina bekun ye ti sonde. Iwe anangama. Sebe mama on. Oni fatau. He, ɔbɔ like fi ɔnuma ɔsin sɛbɛ to bebe bo filɛ ɔn isuɔ. Kɛ aliɛ kɛnkɛ bɔ be kan ɔkunfue indɛn yɛ kɔngbɛ bɔ be kan ɔnawlɛ bɔ adidi indɛn n bɛ bo juru anzɛ sango anzɛ aluku isɔn ti kpawo. He anangama sagabɔ ayo be be mi fɛ dan iti nbondɛ nmama ɔ nbondɛ njiwa yɛ nbondɛ nkanvuɔ nbondɛ njiwa yɛ. He nyamie ɔsanu anige be ti dandan o akunda ibo ti kplon yesu kungbande gbɛkun efa kantik nzɔliɛ ableso ɔni asike emi ɔwaba. Alléluia. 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 Efa kan vule ma o wo ma tie mi atie defue sakpa asuba ye ikluke blenga fa ma ye efa siesie una e sa onu afin woye ati famien be famien yo ngwan o sanu ya fa keli e ngben ela o wa se afin agili oklole inglo akplian suke e ka gwasulo sange atwen e ohun oma eti omvle inu fuemu eti elo wa se Jésus du ma inu man vule nyolie afin o akun yeyin o le titi ye ande inu e ngamo e gionyuru e e ba ke esuo e ba ke e kanvuo e ba ke ifa mamale ifa ma okun ba ke ke men no fuem be bo sran be duma be pan be be wandi be sin il y a ici que sran amoti su ke e kanvu yele wo Jésus il y a ici que sran amo mangwan yele wo ici que sran amo anyanbeun owe sanu yele wo sran amo okla yoma aunjue foundi pa ile otran esu envle nsu yele wo Jésus itie ifa kan vule ima onion Isreke owa wen oni etran na blenga orasu ma e Jésus du ma inu e gwe me tole nu ma o ina wle nu Isre wa mbe nu ma o ina wle nu e kele like kula nga mo e yo ma owa wen o soin e bo Jésus du ma inu blenga otiolie rasu klan mama e famille Jésus du ma nu ye Isre wo amen. Ekla iguase Jésus inu. O ma ancien kpekun ye tiende gabo nyamie o kan kle nglemu. Iwen na anangama yase. Afin otike yobwesa ye ntalo yo. Yo klemi ale kunle. Ye mansi tandan nko ale kunle. Nga ke susunwe otimi ye yo fwe. Otimi fiawle soa. Otimi fiawle patrasu. Ye odemion. Osasa mi ke nyine sa. Isi ye mfia. Ye ma mi vle mfwem be nyi mion. Hallelujah. Hallelujah. Ɔ maan Ɲanmiɛn sɔ'n, a wá si wun ye. Ɲanmiɛn m'ɔ ti ɔ yefuɛ, Ɲanmiɛn m'ɔ ti ɔ fiawlɛ sua, Ɲanmiɛn m'ɔ ti ɔ fiawlɛ kpa tra su, i b'ɔ ti ɔ defuɛ, i b'ɔ sasa ɔ, m'ɔ ti kɛ ɔ ɲrɛn sa, a wá la Ɲanmiɛn sɔ'n i ase, a ye Ɲanmiɛn sɔ'n i dunman'n i dan. Ɔ nin sasalɛ b'ɔ sasa ɔ, ɔ nin ɔ su b'ɔ nian, i sɔ ti maan e su kpɛkun si Ɲanmiɛn wun ye. Maan e la Ɲanmiɛn i ase. Ɲanmiɛn sɔ'n ti kpa lɛ i ase. Fa kannvulɛ'n fa mɛn i. Fa ayɛ fa mɛn i. Ɔ ti kpa, ɔ ti ɔ sasafuɛ. Sɛ a o ɲrun yɛ ɔ kplinnin su ɔ. La ɔ Ɲanmiɛn i ase. La ɔ Ɲanmiɛn i ase. Ɲanmiɛn ti kpa, Ɲanmiɛn ti kpa. Sran kpanngban kpa be kunndɛli blɛ nga sanngɛ b'a ɲɛnmɛn i. Sanngɛ aliɛ Ɲanmiɛn ɔ sasali ɔ lele kpɛkun andɛ a o e ɲrun. Si ɔ Ɲanmiɛn wun ye. La ɔ Ɲanmiɛn i ase. A wá si Ɲanmiɛn sɔ wun ye kun ɔ Ɲanmiɛn. Ndɛ nga i kannganli kɛ e susu e kɔ se de kɛ Anannganman, ŋun lɛ klɔ sran bɔ i ndɛ kɔ mia wɔ. Ŋun lɛ klɔ sran bɔ abu i akunndan dan sa. Sran i like bɔ fɛ i yɛlɛ aunngban kan bɔ fita kpɛkun w'a sɛn. I nguan'n ti kɛ lolɛ kan sa, kpɛkun kɛ ɔ lo kan kɔkun w'a jran. Ŋun lɛ klɔ sran bɔ Ɲanmiɛn ɔ bu i akunndan dan sɔ. Kɛ le mɔcuɛ nun Yesu an like mɔ pasteur kle like, ɔ fali asɔnun Jésus ɔ kan asɔnun ndɛ, kpɛkun ɔ fa asɔnun fa kan ɔ fa sunnzun kannin, sika ɔkwlɛ kannin. Ne asɔnun sɔ ati asɔnun sɔ nun ba. Kpɛkun Ɲanmiɛn ɔ fa ɔ sunnzun sika ɔkwlɛ kannin. Nia kɛ ati kpa Ɲanmiɛn ɲrun. Nia kɛ Ɲanmiɛn ɔ bu akunndan dan sa. Nia kɛ ati kinyin Ɲanmiɛn ɲrun. I sɔ ti ɔ asi Ɲanmiɛn sɔ nye kun. Ale ya se. Nia sran wie be o mɛn nɔ be ti mliwa. Kpɛkun klolɛ bɔ Ɲanmiɛn klo ɔ'n ti. Kpɛkun ɔ flɛli ɔ kɛ ali ati mi wa. Bla na bla asu mi. Na sran gba Ɲanmiɛn flɛ be ɔ. Sɛ ale Ɲanmiɛn flɛli wɔ na a o i ɲrun, ɔ fata kɛ a la Ɲanmiɛn i ase. Ɔ fata kɛ a si Ɲanmiɛn wun ye. Ɔ fata kɛ a ye Ɲanmiɛn i mo, a yo i dunman i dan. I sɔ ti la Ɲanmiɛn ase. Ɔ nin kpli i su kplilɛ bɔ kpli su kɛ a kaci i wa. Ɔ nin su kplilɛ bɔ kpli su kɛ a su i la Ɲanmiɛn i ase. Si Ɲanmiɛn wun ye. Ŋun lɛ klɔ sran bɔ a kwla bu i akunndan sɔ min Ɲanmiɛn. A bu i akunndan dan. Sɛ mɛnfuɛ be su fa like be kle be like kpa yɛlɛ sika ɔkwlɛ. Ɔ maan afa yɛ afa sunnzun kɛ sika ɔkwlɛ sa. Oh, sika ɔkwlɛ kannin. Bɔ yɛ e kpaja mɛn i nun ɔ. Nian, ye ti nandoliɛ. Ye ti nandoliɛ. Ye ti nandoliɛ. Ye wɔ mo, e yɔ dunman dan. E wɔ mo, e yɔ dunman dan. E yi wa yɛ Israël Ɲanmiɛn. Ɔ ŋun ni wɔ be sɛ o. Sran fi ni wɔ be sɛman. Sanngɛ ni sɔ nun gba. Afa ye kɔkun ase kɛ yo. Ye ti wa, ye ti ɔwa, ye ti ɔwa, ye ti ɔwa, ye ti ɔwa, ye la wa ase. E yɔ dunman dan. Ye kanvu ɔ. E yi wa yɛ Israël Ɲanmiɛn ti kpa. Makanvulɛ ɔ nin asenda ɔ nin mamalɛ'n ɔ ye Israël Ɲanmiɛn liɛ Jésus dunman nun ma i sɔ. Amen. Alléluia. Ɲanmiɛn nvle nyo amun like kun Jésus dunman i nun. Ma Ɲanmiɛn i sakpa ɔ tran e kwla e su Jésus dunman i nun. Yo andɛ ɔ ti mɔnɛ cɛn e bali kɛ e kanvu Ɲanmiɛn e bali kɛ e yi Ɲanmiɛn i ayɛ i sɔ ti sɛ abali ɔ ni amanga wlɛ dunman yo like ka tɔnu na bo mua e fa mɛn i. Hallelujah. Hallelujah. David se kɛ ɔ ti min aklunjuɛ. Be se kɛ n kɔ Ɲanmiɛn i sua'n i nun. Ɔ ti min aklunjuɛ kɛ be se kɛ n ba Ɲanmiɛn i sua'n i nun. Ɔ maan sɛ e o Ɲanmiɛn ɲrun'n, maan e di alaje. Yɛ ɔ seli ɔ kɛ, Bla! E mɔ nian, be kwlaa nga b'a sɔ b'a fɛ, amun bla min sin, ń síke amun. Ɔ maan nian, nán koko kun, yɛle kɛ afɛ nga be o ɔ su bɔ a fa bali'n, kɛ afɛ w'a kɔ i sɔ afɛ'n, ɔ́ wíe Zezi dunman'n i nun, ɔ́ wíe Zezi dunman'n i nun, ɔ́ wíe Zezi dunman'n i nun. Á wá jáso kpɛkun á bó naan á yó Ɲanmiɛn i like. Á bó naan á yí Ɲanmiɛn i ayɛ. Á bó naan á yó Ɲanmiɛn i like. Á bó naan á yó Ɲanmiɛn i like. Aleluya. Aleluya. E niaanman wie'm b'a kwlá baman. Ɔ maan be su e su ɲanman nun. E be like, e be like Zezi dunman nun. Kɛ ka bɔ be o lɔ man Ɲanmiɛn i sa kpa, ɔ tran be su. Be kwlaa ka bɔ be nian e ɲanman nun, bɔ be nin e su yɛ asɔnun likawlɛ'n, man Ɲanmiɛn i suralɛ'n ɔ tran amun su. Kɛ nga bɔ amun o lɔ amun siesie amun, nga bɔ tu sran nga bɔ Ɲanmiɛn fa mɛn i asɔnun'n, amun ɲan wie Zezi dunman i nun. Aleluya! Aleluya! Ɔ maan e gua ase kpɛkun e tie ndɛ nga. An manman Anannganman. An to jue uflɛuflɛ kun be manman Anannganman. An mɛnmɛn i sufuɛ nanwlɛfuɛ be aɲia nun. Izraɛlfuɛ mun, man amun klun jɔ Nyanmiɛn b'ɔ yili amun i dunman'n i nun. Man Siɔnfuɛ bé wun kpaja be, be famiɛn'n ti. Man be si able, be bo flɛ i. Man be bo klɛn ɔ nin jru, be to jue be fa manman Izraɛl Nyanmiɛn'n. Aleluya. Aleluya. Ɲanmiɛn mma mun e Ameriki Zezi dunman yi nun. Anannganman i klun ufue ɔ nin jue-man. Anannganman i klun ufue ɔ nin jue-man i sran klolɛ'n te o lɛ. Anannganman i klun ufue ɔ nin jue-man. Anannganman i klun ufue ɔ nin jue-man i sran klolɛ'n te o lɛ. Lika kwlaa ng'ɔ cɛn'n, ɔ yi klun ufue i nglo. Aliɛ kwlaa ng'ɔ cɛn'n, ɔ yi klun ufue i nglo. Nanwlɛ Anannganman, ɔ nin sran sa nun ɔ kpɔci-mɛn le. Nanwlɛ Anannganman, ɔ nin sran sa nun ɔ kpɔci-mɛn le. Min wan yo, Anannganman ɔ ti min like dan yɛ m'an nyɛn i-ɔ. Min wan yo, Anannganman ɔ ti min like dan yɛ m'an nyɛn i-a o. Nga ti yɛ man min wla'n wo i su nnyɔn o ɛ. Ee nga ti yɛ man min wla'n wo i su nnyɔn o ɛ. Anannganman fali jenvie'n sɔli Faraɔn. Anannganman fali jenvie'n sɔli Faraɔn. Ee aya o. Aya o, Faraɔn ti famiɛn, i ngwlɛlɛ ng'ɔ ti dan'n. Anannganman w'a fɛ i mma mun ɔ nin be su kɔ oka nan. Anannganman w'a fɛ i mma mun ɔ nin be su kɔ oka nan. Faraɔn e nun nga be tu be bo la o, Ɲanmiɛn w'a se mɔ. Faraɔn e nun nga e tu e bo la o, Ɲanmiɛn w'a se mɔ. Sɛ b'a ju mmua lɔ bɔbɔ mianlɛ ninnge su be su, sɛ be lu kunman nun'n, e nin be a ɲɛn i. Anannganman kpaci jenvie nun, i mma liɛ ma sin nuan o, be ja wun kan sa luaman. Anannganman kpaci jenvie nun, i mma liɛ ma sin nuan o, be ja wun kan sa luaman. Faraɔn e, nán yo, nán kan Ɲanmiɛn i ya Faraɔn, nán fa wun fa sunnzun yo Faraɔn. Faraɔn e, ɔ ɲin kekle'n ti ɔ manman selɛlɛ jenvie. Faraɔn e yo, ɔ ɲin kekle'n ti ɔ manman selɛlɛ jenvie. Faraɔn e yo, fama so. Sɛ be ka o sɛ y'a fama so. Mo mo mi Ɲanmiɛn, mo mo mi Ɲanmiɛn, mo mo mi Ɲanmiɛn, Jésus dunman nun tiɛman e Ɲanmiɛn wa. Mo mi Ɲanmiɛn, mo mi E mama e Ɲanmiɛn, e mama e Ɲanmiɛn o angbɛnu e, e angbɛnu e, e angbɛnu e. Ɲanmiɛn mamu e, Ɲanmiɛn ɲɔflɛli o, ɔmani aniɛ o, isɔri mɔkle mama ye o angbɛnu e, e angbɛnu e, e angbɛnu e. Ɲanmiɛn mamu e, Ɲanmiɛn ɲɔflɛli o, ɔmani aniɛ o, isɔri mɔkle mama ye o angbɛnu e, e angbɛnu e, e angbɛnu e. E mama e Ɲanmiɛn, e mama e Ɲanmiɛn, e mama e Ɲanmiɛn. Yeah. N lafiman su kɛ Ɲanmiɛn aklunyefuɛ yɛ nga be bo nda be mɛnmɛn i lɛ. N lafiman su kɛ Ɲanmiɛn aklunyefuɛ yɛ nga be bo nda be mɛnmɛn i lɛ. Aklunyefuɛ Ɲanmiɛn be traman ase be bo nda be mɛnmɛn i. E kwla e bo nda i Ɲanmiɛn i ayɛ. Ɔ ti aklunyefuɛ, ɔ ti aklunyefuɛ, ɔ ti aklunyefuɛ. Makavlɛ ɔ yo Ɲanmiɛn liɛ Zezi dunman i nun. I gua ase. Alléluia. Ɔ maan blɛ nga w'a ju yɛ'n, e kunndɛ kɛ é sí e niaan nga bɔ andɛ ɔ ti be wa lulɛ kekli. A su kpe nun a kɔ lika annzɛ a bali sa wie be su Abidjan wa kpɛkun andɛ mɔnnɛn a o e afiɛn. Zezi srɔ kɛ a jaso nan Ɲanmiɛn nvle'n ɔ si ɔ. Annzɛ kusuman a tili Ɲanmiɛn ndɛ a nianman wie, a janvuɛ wie ɔ kannin Ɲanmiɛn ndɛ kleli ɔ. Kpɛkun andɛ a kplin su kɛ annzɛ a sunnzun kɛ a ba naan a fa nguan fa man Ɲanmiɛn'n, sɛ a o e afiɛn e srɛ ɔ kpa kɛ a jaso aofuɛ blɛ. E bo nda e sɔ e nianman'm be nun. Yo, be kwla ka wɔ be jasoli. E yo amun like Zezi dunman i nun. Yɛ e se amun kɛ sɛ amun yɛ afiɛn nán maan amun yo amun wun aofuɛ. Kɛ bɔ i si man amun, i ti yɛ i tɔnnin amun dunman sɔ. Nyanmiɛn nvle nun'n, e kwlaa e ti wunmuan kun. Ɔ maan e srɛ amun kpa kɛ amun gua ase blɛ kun wá jú, kpɛkun e wá si e wun kpa. Makanvlɛ ɔ ye Ɲanmiɛn liɛ. Siɛn, e flɛ e nianman nga bɔ Ɲanmiɛn ɔ kplin su kɛ andɛ yɛ ɔ man e lɛmɔcuɛ nun jasin'n, e flɛ e nianman man kɛ e ba e bo nda e fa manman Ɲanmiɛn. Aleluya. Siɛ nin niɛn mun, aniaan klofuɛ kpa mun, nyan amun like nglɛmun i famiɛn San Zezi Klisi dunman'n i nun. Ɔ ti e aklunjuɛ kɛ e yia wa nglɛmun naan e manman e Ɲanmiɛn likawlɛ. Yɛ blɛ nga amun a di wa man Ɲanmiɛn'n, ɔ ra amun su, yɛ amun a sa mian mun, ɔ yɛ nuan man amun famiɛn San Zezi Klisi dunman'n i nun. Blɛ ng'ɔ a ju kɛ e tie lemɔcuɛ nun jasin mun, yɛ i klikli su'n, e niaan wie mun, ndɛ o be nuan. Yɛ e manmin nga w'a jran be nga be nian e kplo'n nun sɛ tukpacɛ o nun annzɛ tukpacɛ o tukpacɛ nunman nun'n, be lika. E manmin w'a ba, ɔ fa blɛ fa kan ndɛ. E manmin ɔ bla. E bo ndɛ e sɔɛ nun, e bo ndɛ e manman Ɲanmiɛn. Aniaan Klisifuɛ mun, n yo amun like Zezi dunman nun. Niɛn mun, ba mun, yɛ bla mun, n yo amun like Zezi dunman nun. Jinlɛ nga e jin amun ɲrun yɛ'n, kɛ mɔ e ti bla'n, ye wun sa be sɔnnin. Kɛ mɔ ye wun sa be sɔnnin dunman ti'n, ye ye wa mun be o asɔnun nga nun. Kpɔkun be bu i angunndan kɛ yo, ɛ ti su kɛ ɛ fata kɛ be bla naan be a nian e kplobo tukpacɛ mun. Ɛ ti ɛ ye jin amun ɲrun. Ɛ dunman ti, n kunndɛ kɛ a e la Ɲanmiɛn ase. Yɛle kɛ nán lika kwlakwla nga mɛn asɔnun'n wo, yɛ ba mun be bu angunndan kɛ yo maan ye nian e nin'm be lika, naan e nian e niaan bla'm be lika. Ye liɛ'n, ye liɛ su ti ye. Yɛle kɛ ye mma'm be o ye afiɛn. Yɛ nglɛmun'n be sunmannin min. Min maan se amun kɛ n yo. Be kplobo tukpacɛ wie o lɛ, be wunmɛn be ɲinma su. Ka naan kasiɛn naan w'a wun i, niɛn a ye mlɔnmlɔn. Ae, ɔ awla boa wun. Ɛdunman ti nglɛmun'n, be bali kɛ n yo. Man ye kwlakwla, ye bla, ye talua, kɛ nga mɛ e fa e ti sɔ asɔnun'n nun'n, kɛ dɔ kan ju'n, man ye jra asiɛ wun lɔ be o lɔ. Be o lɔ nan be kɔ nian-nian e. Be flɛ tukpacɛ kɛ cancer. Ɛ wo akplobo, abo asia kɛ wo akplobo. Ɛdunman ti amun yaci, sɛ be bo nolo'n, an bla. Blɔfuɛ'm be cɛlɛ nga mɛ be cɛlɛ'n, be sro dɔɔtrɔ kɔlɛ, kɛ mɛ be se kɛ ɛɛ sɛ be wunnɛn kan e be ya wie bɔ be wunnɛn ya be ya. Kpɔkun be wɔ dɔɔtrɔ be dunman be kɔ nian. Kɛ be nian'n, blɛ kasiɛn mɔ sɛ be se be kɛ like nga sa ti sa'n, kpɔkun be su bu i akunndan. Yɛ be be wun ayre. Yɛ i liɛ ti asɔ. Ɛdunman ti amun yaci o. Be bɔ be ja e lɔ lele, be bali. Ninnge nga mɛ be fa mɛ be fa be nian ye, like ɛti ɛɛ be dɔɔtrɔ ninnge mun ɛti kodokun nɲɔn pɔnu abla cɛ. Sɛ abo ase kɛ yo, asu kɔ dɔɔtrɔ lɔ nga mɛ be akɛkle be ma wɔ e e trangale. Ɛdunman ti ma aye yaci. Kɛ ye jra e tran tran nga we ma e kwakwa e wɔ. Sɛ alɛ sika asasui sinɛ su Wave wo lɛ, Orange Money wo lɛ, ayi kɔla ayi fa tani kpɔkun be nia ye dika ma ɛ sɔna nyamiɛ kplibɔ ɛsùn ayibo sɛ eduma ewui ye kura ye kpa efle anagama kɛ a anagama ye nya ŋusa nyɛwɛ abɔbɔ bla ayi mia yere eduma ti ma ayi fa su o ma eyo na ye kɛ ŋguan o ayi nya ŋguan tɛntɛn o banga mɛ ewu be na ye kura be su di o na Jésus wu ka ye o. Bonde sɛ mami moni ujɔlɛ mayami o ka efa mi san Jésus Christ du ma inu sa filɛ e baba ŋa be kan adzanu dɛ edzrani wa le afiɛkunu lɛ kɛ eŋua ewu ka ewu ɔmɛti ma be ŋa be ŋu kɛ be san ɔyema nɔ ni kpa ma be bo eku na be adza yi ni kawlɛ ɔti ma san wie mu be klɛli be du ma yɛ e baba ŋa kpɛ be kura ŋa be klɛli be du ma ŋula kɛ kɛ asɔnu vie amu ŋa mu klɛli amu du ma mɔ amu asɔnu kpikpli ŋa nu kɛ asɔnu vie kɛ ma eya dzangua lɔ na eŋue ŋu be kusuma ŋa be na kla be du ma mɔ be to lɛ mɔ be to sisi be bo eŋua ekpɛn be wla kɛ anglo ŋa ya vie liɛ ɔti du ma klɛlɛ idzra wa dansa to sisi ɔbo sa to buya kun dan miɔyi na lele ŋa anglo ŋa fa vie miɔyi na klɔ du ma na sa ŋa yeyo fɔsawla na ye vie ma miɔ ka efa miɛ san Yesu Kristu du ma yi no yɛ ŋa yɛ ɔti eŋu la kpɛnɛ ee as be ŋa be tiŋɛ asɔnu ŋa be ni asɔnu su ŋa be se kɛ esu ebu Noël ni janvier ya kun dan ɔmɛ ti afuɛ kun yɛ eŋu kɛ ewurali tra lɛ wa fa vie mu ɛ afuɛ nɛ ikikli ŋa ya wla i Noël nu ŋa etra yi su tra ŋa ya wla ɔti ufue ɔni sika ɔklɛ nzɔliɛ ŋgɔ yɛ yɛ ewlɛ Noël ŋa ifa tra yi su ŋa blɔ fɔ ɛsɛ 24 décembre ŋgɔ yɛ ufue ɔni sika ɔklɛ nzɔliɛ ŋgɔ yɛ yɛ ewla ɛ mama kra venez ahan inyɔnyɔ wlɛ wunɛ inyɔnyɔ wlɛ wunɛ ɛhɛn yɛ ewlɛ andɛ a décembre ile abraham ni na inu yɛ ewla maami o ka efa miɛ san Jésus Christ du ma inu inyɔsu ŋɔti décembre ile ablasani kun inu ɔti ɔklɛ nzue nzue yɛ ɔyɛ nga yɛ ewla ɔklɛ flifla yi ŋɔ yɛ yɛ ekpa ŋa blɔ flɛnflɛ rose dégradé yɛ ekpa yɔ ti tra la couleur mɔ fada kɛ efa yɔ wlɛ ɔkun donc ma emia yi na ɔtra yi sanu kɔkɔ yi na yakura ya wulu blɛsɔnu na ya di akunjɔli ka wlɛ ŋuti e chorale Jacques ŋa ma enu to nyamie nfle na esebe kɛ biasiesie nyamie mama le blɛ nyamie mama le blɛ dan kpaku mɔ asɔnua pɔbu de wa ebe yɔ yɛ mi nyamie mama le blɛ sɔ na be ngumie be yɔ ele kɛ Abidjan de ŋa filɛ Abidjan région 2 inu chorale me ŋgba blɔfɛ chorale fɛ mu be ŋgba be ya ewa pɔbu de wa yɛ be yo be mama nyamie likawlɛ yɛ chorale ŋa be ba be fini e chorale kun ɔsɔn chorale chérubin ɔfi camp militaire e chorale kun sɔn la voix des anges ɔfi niangon e chorale Jacques Aziel mɔ sɔbe nu mɔ o pɔbu de wa e chorale kun sɔn les lévites ɔfi sidesi kɔkun e chorale kun sɔn chez Lumiel ɔfi Petit Bouaké isɔ chorale me ŋgba be yawa yɛ be mama nyamie likawlɛ yɛ blɛ o ni be sɔ de nyɔ anglo ŋɔ balɛ imɔne ke kikli mɔ ye ka se kɛ 2 novembre kɛ be se kɛ nɔsɔanu dɔ nyɔsu ma ye ŋgba ebo mandrɛ na ebla mɔ ye kɛ kɛ be ba be tania sika na sika nakoto ŋku napɔ bla nakoto ku nyɔ anzɛ na bablu santi ŋkura nbama vie ɔti ma sɔ mɛ ŋgba ebo mandrɛ kɛ be se kɛ nɔsɔanu dɔ nyɔsu ka sɔnu vie kɛ sesɔn diɔli ke kaba na kɔkun etranseri kawlɛ wa na eya mama nyamiali kawlɛ n'o ye kɛ bɛn a be finɔ be ba bi atra esu ɔkun emo ye wa enuma lɛ kɛ bi a bɛ ta pɔbu de fue meli ɔkun prin ɔti nyanzɔɛ ɔkele kɛ pɔbu de fue mu be kuloma nyamie mama lɛ kusuma ɔti asɔ isɔnti ma emia yi ne ebla yi kawlɛ like ŋa nyamie yeli ezi ŋglo ekanvu ezi ya yɛ kɔ ni fatansa yɛ e école de dimanche bakan be ŋa be kle bakan melike iŋɔ ma enɔ to nyamie nfle enɔ to siɛni nyɛ kura kɛ suku lɛ ŋa dzo kɛ suku ŋu adzo mɛ nɔ ma ekle ma me du ma suku su blɔ ɔ blɔfɛ suku nɔ ma ese kɛ enyamie suku yɛ kusuma wadzu vie yɛ be ŋa afɔe ɔfada kɛ Be klɛ be dunman naan be wɔ école de dimanche lɔ. Yɛ ɔ le onin? Ɔ le ba nga be le afuɛ 3 lele ng'ɔ fa ju afuɛ 18. Sani sinon ɔ wa na ɲanman afuɛ 3, ɔ nin fataman kɛ ɔ wɔ lɔ. Afuɛ 3 lele ɔ fa di afuɛ 18. Sani kusuman ɔ wa ba nga be wuli 2007 lele ng'ɔ fa ju de be wuli 2007 lele ng'ɔ fa ju 2023 be yɛ be 2003 be yɛ be kɔ lɔ. Kɔfɛ 2007 lele ng'ɔ fa ju 2023 i sɔ ba mun yɛ be kɔ école de dimanche nɔ. Ɔmɛti ee emu ntɛmu be o jangwa lɔ k'a sɔnu vie an kana klɔ wa nduma jara ko klɔ wa nduma na ɔwɔ école de dimanche nɔ ɔsɔn Ɲanmiɛn i ndɛ. Yɛ e kɛni wa kɛ Ɲanmiɛn i junman trebuli ni ɲɔmɔ asɔnu sema umuan su e kɛni de wa e boli jɔ e kɛni wa suma kpa e to flanu yɛ e to kan be kura ŋa be fali lɔtɔmɔtɔ be sanu bɔn be na kura fa bama anzɛ be tali da mɔ be na ka tanima plɛnto lɛ to ma be blɛ ɔmɛti ɔn ŋa fali lɔtɔnɔtɔ ɔ sanu kɛ e ayi tsɛlɛ fa gua nu fɛ klɛsu na fa te nu na fa bla anzɛ kusuma to e bureau lɔ na fa ko ma ye be kura ŋa kusuma ɔkɛ blɛ be su ti sɔn dɛ nɔ na bia be fa be sa be wla junman trebulu ni nyɔ yi nu mɔ e be kingi Ɲanmiɛn junman kɛ e yo ma e fa e sa nu e fa e sa e wla nu le na sura lɛ ɔyɔ e ŋgba yi liɛ ɔyɔ e kingi na e fa e sa nu e fa e sa e wla nu na e ye vie ma yɛ miɛn ka e fa miɛ sɔn Yesu Kristu ma yi nu yɛ asɔnu suniafɔ mia be kpɛn e wla kɛ ma e si kɛ mɔnɛ kɛ kasiyɛn kurakura ɔti jasin bo lɛ mɔnɛ kɛ ɔmɛti kɛ mɔnɛ ŋɔ ba lɛ mɔti ja mɔti mɔnɛ kasiyɛn ma enɔ to e tranfuɛ mu enia mu ewa vie ɔ awlo lɔ ɔba ma sɔnu enia vie ɔ awlo lɔ ɔba ma sɔnu ejanwɛ vie guabo lɔ janwɛ vie etranfuɛ vie ma enɔ tobe na esebe kɛ eya sɔnu a emɔmɔ Ɲanmiɛn kpa esu Ɲanmiɛn esrɛ Ɲanmiɛn kɔ ni fatasa blanabla ania kan na seke blanabla afɔ wo ma Jésus seke blanabla ania kan kɔ ba ŋa ndɛ ŋa be kan ikura ŋa be siesie Ɲanmiɛn kan wlɛ nyɔ ɔfɛ wo ma ɔsɔnti akpa sesan kɛ ɔbla na wa ania ɔya su Ɲanmiɛn li kawlɛ amen amen eŋɔ yɛ ɔti Ɲanmiɛn asena anyatsi kane ya ju lɔ ewu kalɛ akpasua ŋɔ amɔ be filɛ social iŋa ma enɔ to Ɲanmiɛn vle kɛ ɔfɛ i ɔtɔ le kpikli ŋɔ fa ju andɛ ɔtɔ le blini ŋgblan sika ŋɔ ɔfa ta kɛ etani ɔti pɔnu blini nyɔ kanyɔ klata nu sɛ pɔnu blini nyɔ ana ɔliɛ na juma su kasɔnu vie eni amu be titi jangwa lɔ kɔkɔ tɔ klata nu na ipɔnu blini nyɔ sɔ tani na isɔkalɛ ɔtrɔnsu yɛŋa lɛ ɔti Ɲanmiɛn asena eni ŋa mɔnɛ ŋɔ sini lɛ ɔti beblɛ mɔ ema ni beblɛ mɔ be dzi be ŋglo wa mɔ ɔti kɛ eflɛ be OPH be ŋa be kan aniɛ be sanu bia be la Ɲanmiɛn ase be la e ba pasɛ mu be ase be la asɔnu kpɛŋmɛ mɛ ase yɔ le kɛ kɛ beblɛ ŋdzuli yakpa ma be anyigba e ati ma be lɛ e wukali be e sɔni be bo ma be blɛ sɔ be zili ŋglo kɔkɔ ni fata sa like ŋɔ fata kɛ fa wuka be be bo sɔn lɛ afa ŋɔ fata kɛ e fa sɔn be bo e sɔni be bo isɔn ti sɛ be mɔ be nɔ ɔtiɛ su be la Ɲanmiɛn se yɛ be la Ɲanmiɛn vle ŋgba iya se yɔ le kɛ e ŋgba ni e sɔni be bɔ ma Ɲanmiɛn ɔwuka e fa mi sɔn Yesu Kristu do ma yi nu sɛnu nyɛmu ndɛ ŋɔ sanu yɔ lɛ eblɛ ŋa nu ma Ɲanmiɛn ɔra esu eblɛ ŋɔ ka esanu ma Ɲanmiɛn bɔbɔ ɔtingɛ ye ɔsasa ye na lele ŋa efite etrɔ ŋɔ eti afiɛ eya fɛ eŋgo kɔɛ ŋgba ɔsike ma efa mi sɔn Yesu Kristu ma nu mɔ esɔ amen. Alléluia. Manyami ouka ina ngaboti lalo oni ngaboti jajale kula ikula idisu iwe nyunu titi Jésus duma inu. Wekun ngabo owe isanu ye oye. Yemo kwadio adwa Lucie. Iwa ola nyame nyase osi nyame onye ele kenyame okunisu oma iwa bla onyen ibak isoti osi nyame onye. Iwa ola nyame nyase kun yele ke banya ba ki ko nyame kuni ko iwa ko kusuma ofiteli nu anjwe inu ele ke nyame oboli bole famani ko kun isunya nyiwa nu wa ima kekle ola nyame ase osi nyame onye onsa tisika kurekun nu Enyama Kofi Luku Emiliel. Iksuma wala nyame nyase kun. Ɔ si Ɲanmiɛn wun ye, yɛle kɛ Ɲanmiɛn ɔ kplin su ɔ maan i niaan i wa kun ɔ wu sa nun kpɛkun ba sɔ'n ɔ ɲɛnnin i baki'n ekun. Ɔ la Ɲanmiɛn ase, ɔ si Ɲanmiɛn wun ye. Ɔ la Ɲanmiɛn ase yɛle kɛ i mma liɛ kunngba nga bɔ be o sa nun'n, i wa nɲɔn mun Ɲanmiɛn ɔ kplin su kɛ be sali be afuɛ nga be kɔ be ɲrun. I sɔ ti, ɔ si Ɲanmiɛn wun ye, ɔ nin sa ti sika kotokun ablasan. Ye nianman Kofi, Kofi Aya Emiliɛl. Kɔnti Kofi Luku ngalɛ Kofi Aya Emiliɛl. I waan ɔ la Ɲanmiɛn i ase, ɔ si Ɲanmiɛn wun ye, yɛle kɛ Ɲanmiɛn ɔ kplin su kɛ ɔ ɲɛn i ba'n. I sɔ ti, ɔ la Ɲanmiɛn ase, ɔ si Ɲanmiɛn wun ye, ɔ nin sa ti sika kotokun blu. E nianman annzɛ e manmin Kɔnan Aya Grace Rɔsan, i waan ɔ la Ɲanmiɛn i ase, ɔ si Ɲanmiɛn wun ye, yɛle kɛ Ɲanmiɛn sɛsɛli i suklu dilɛ'n nun kɛ nga fɛ i CP lele nga bɔ fa ju bac su Ɲanmiɛn ɔ sɛsɛli i kpɛkun nga bɔ fa kɔ suklu dan nun lɔ Ɲanmiɛn ɔ sɛsɛli i ɔ mɛnnin i ngwlɛlɛ ɔ maan diplôme nga bɔ blɔfuɛ'n flɛ master 2 en droit public Ɲanmiɛn ɔ kplin su maan ɔ ɲɛnnin i ɔ maan be klɛli fluwa'n su kɛ i liɛ ɔ yoli kpa dan i sɔ ti ɔ la Ɲanmiɛn ase ɔ si Ɲanmiɛn wun ye ɔ nin sa dan nga bɔ Ɲanmiɛn ɔ yili ɔ mɛnnin i'n i sɔ ti ɔ si Ɲanmiɛn wun ye nin sa ti sika kotokun ablanan. Esilia Yao Ba Pierre ɔ nin i ukafuɛ be kusuman be be la Ɲanmiɛn i ase be si Ɲanmiɛn wun ye yɛle kɛ Ɲanmiɛn ɔ sili be wanvuɛ kpɛkun be wluli aja'n nun. Ɔ maan kɛ be wluli aja'n nun nga bɔ fa ju andɛ kɛ be wɛn be ka wa ye afuɛ ablaun. I sɔ ti be la Ɲanmiɛn i ase be si Ɲanmiɛn wun ye. I sasalɛ nga bɔ Ɲanmiɛn ɔ sasali be ɔ nin Ɲanmiɛn i sa kpa nga bɔ ɔ trannin be su be si Ɲanmiɛn wun ye ɔ nin be sa ti sika kotokun ablaun. E nianman Kwaku Wilfred ɔ nin i alo be kusuman be la Ɲanmiɛn i ase be la e si nga bɔ be kle like e baba pasteur ɔ nin e mama pasteur mun be ɔ la be ase be la be bɔ be suan pasteur i bo ɔ la be kwlaa be ase alowɛn la afɛkumasi i ase ɔ la Ɲanmiɛn nvle i ase yɛlɛ kɛ blɛ mɔ Ɲanmiɛn ɔ flɛli be be niliɛ'n nke Ɲanmiɛn nvle'n w'a yaciman be e baba w'a yaciman be be suannin be bo be sali ti like ɔ kannin be bɔbɔ i sɔ ti be la Ɲanmiɛn ase be si Ɲanmiɛn wun ye ɔ nin be sa ti sika kotokun blu-nin-nnun manmanmanlɛ ɔ nin kanvulɛ ɔ nin asenda'n ɔ ye Ɲanmiɛn liɛ Zezi dunman i nun i kwla e bo nda e manman Ɲanmiɛn ɔ nin sa dandan ka bɔ ɔ yo be e nianman be nguan'n i nun yɛ kɛ i lafi su kpa kɛ kpalɛ sunman ka e ba bɔ e srɛ Ɲanmiɛn Ɲanmiɛn ɔ tɛ e srɛwa'n su ɔ man suklu ba'm be lika o Ɲanmiɛn ɔ sasa e i ti ama e kwla wun asenda kɛ nga sa mɔ i sɔ ti man kanvulɛ'n ɔ ye Ɲanmiɛn i liɛ ɔ maan kɛ nga bɔ e nianman be fa fin yolɛ sa Ɲanmiɛn ndɛ'n se kɛ amun ninnge nga bɔ amun ɲɛn i'n nga b'ɔ ti blusu sa kpa'n an fa ko guɛ i Ɲanmiɛn i sua nun lɔ naan man aliɛ tu lɔ mlɔnmlɔn. Amun sa sɔ be nian sɛ man tike man Ɲanmiɛn su lɔ anuan man manman amun kɛ naan ninnge sɔ'n w'a boboman amun su kɛ hun nán min-ɔn. Paul se kɛ i sɔ ti sran kun i like nga bɔ ɔ bu i akunndan kɛ sɛ ɔ fa man Ɲanmiɛn ɔ ti kpa'n ma ɔ fa ɔ fa man Ɲanmiɛn nán man ɔ yi klunngbɔ su nán man ɔ yi mianlɛ su afin sran nga b'ɔ man Ɲanmiɛn like su i sɔfuɛ'n yɛ Ɲanmiɛn i klun ɔ jɔ i wun i sɔ ti nga bɔ a fa ba like a fa man Ɲanmiɛn n srɛ kpa kɛ a jaso a tra nun kpɛkun la Ɲanmiɛn ase ɔ nin nga mali wɔ bo a su a fa lɛ i ase like nga bɔ a fa like a fa man Ɲanmiɛn nga bɔ a sunnzunnin a buli i akunndan a sieli kɛ n ju Ɲanmiɛn sua lɔ n fa mɛn i fa ɔ ma la Ɲanmiɛn ase ɔ nin nga bɔ Ɲanmiɛn fa mannin wɔ la Ɲanmiɛn ase. Mie nga bɔ e bu i akunndan kɛ e fa e blɛ ɔ yɛ o yɛ sɔ nun fa di ɔ junman Zezi dunman nun mɔ e sɔ. Amen. Ɔ maan e gua ase gbogbo nga bɔ e nianman bla'm be lɛ nun lɛ yɛ e gua e cɛlɛ mun. Kpɛkun nga m'ɔ ti vitri nga bɔ yɛ e nianman bian be jinsin lɛ yɛ e gua e blusu nɲɔn. Ma e fa Sezar liɛ'n fa mɛn Zezi yɛ ɔ kan kleli e sɔ. Ɔ sran nga bɔ yi Ɲanmiɛn sika nin aklunjuɛ suralɛ'n w'a trɛn i sa. sɔfuɛ su. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ srangamɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfɛ so. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ ɔsangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfuɛ su. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ srangamɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfɛ so. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ srangamɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfɛ so. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ sangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfuɛ su. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ srangamɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfɛ so. Maëfa César famɛ Jésus yɛ ɔkan kleli ye sɔ Sangabɔ yi Ɲanmiɛn sika ni akunjɛ suralɛ wɔtrɛ sɔfɛ so. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Enga ebuya kuna ka efa mɛ yi ɔti kpa yɛ efa mɛ yo na ekun kpɔsu na enya lɛ su afi sanga ɔmɔ Ɲanmiɛn like ekun fue so ikun jɛ wo. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Ee like nga. Ebuya kuna ka efa mɛ yi ɔti kpa yɛ efa mɛ yo na ekun kpɔsu na enya lɛ su afi sanga ɔmɔ Ɲanmiɛn like ekun fue so ikun jɛ wo. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Like nga. Ebuya kuna kɛ efa mɛ yi ɔti kpa yɛ efa mɛ yo na ekun kpɔsu na enya lɛ su afi sanga ɔmɔ Ɲanmiɛn like ekun fue so ikun jɛ wo. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Ɲanmiɛn klo kɛ mɛli ke wà fa beni so. Enya ekun lɔ. Like nga. Ebuya kuna kɛ efa mɛ yi ɔti kpa yɛ efa mɛ yo na ekun kpɔsu na enya lɛ su afi sanga ɔmɔ Ɲanmiɛn like ekun fue so ikun jɛ wo. Bedi ma Ɲanmiɛn tɔ ee ee Ɲanmiɛn tɔ ee. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Bedi ma Ɲanmiɛn tɔ ee ee Ɲanmiɛn tɔ oyo. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Tẹ̀lé ma ŋa dọ̀ ayé ee. Ẹ̀yin sọ́mà ní àti àóyò. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Ẹ̀gbọ́n ma ní àdọ̀ ayé ee. Ẹ̀gbọ́n ma ní àti àóyò. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Bedi ma Ɲanmiɛn tɔ ee. Báwo Ɲanmiɛn tɔ oyo. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Bedi ma Ɲanmiɛn tɔ ee. Awo Ɲanmiɛn tɔ o. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Bedi ma Ɲanmiɛn tɔ ee. Awo Ɲanmiɛn tɔ o. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Ɔnige ma ŋa dọ̀ ayé ee. Nisu ma ɲatia o. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Akawo ma ŋa dọ̀ ayé Nisu ma ɲatia o. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Bedi ma Ɲanmiɛn tɔ ee. Awo Ɲanmiɛn tɔ o. Akoto Pɔlu se kɛ bɛ di Ɲanmiɛn tɔ. Wáyé mi ye wáyé zo. Wáyé mi ye. Fani Jésù ayé mi ye wa o. Wáyé mi ye. Wáyé mi ye wáyé zo. Wáyé mi ye. Nyàmé wa ní ayé mi ye wa o. Wáyé mi ye. Nọ́ọ̀sán nyàmé wa ní àmà mi sàn mo. Wáyé mi ye. Mi jẹ́ yín ká ó nyàmé wa ní àjàjà mi so. Wáyé mi ye. Ee Jésù ayé mi ye wa o. Ee. Wáyé mi ye. Àwọn sí fẹ́ nyàmé ayé mi ye wa o. Wáyé mi ye. Ee Jésù ayé mi ye wa o. Wáyé mi ye. Moïse nyàmé ayé mi ye wa o. Wáyé mi ye. Wáyé mi ye wáyé yo. Wáyé mi ye. Jésù ayé mi ye wa o. Wáyé Esi anangama nyamie oba kloba nglemo ila se je je de maïno amani e ble de nkwe afientende inu ngamoti juma ba fa le ma me sanu amani be fanga ni djedje le ama be woli be ko diri juma ande che san ngoti yesile osule osole i soli san ba fa ba gwa gbogbo inu ngamoti blusuo ti klunklu tsɛlɛ nyamie fɛ kura ye kle wɔ ke baba siamvue na sɔnu na ŋamɔ ti ɔdzuma yibo sɔlɛ like yi ma anaŋama inɔ ya isusɔ klama yɛ be bɔ be tiɔ nvle kusuma yi ifa be ya tsɔ sanu ke nyamie ŋdɛ nfa kani sa yi àwọn sira ŋamɔ ɔyiwa yɛ yi ɔkusuma ayi ayɛ ma anaŋama ɔkunu sa yi inu akpisu kpɛ ɔma mi gbɔnu gbɛmu zezi de ma yi no sura lɛ ni mu aye ni kura lɛ ŋɔni be fa ta yi fawu tu be su ŋlɛmu yɛ yi ingamo kunde juma odi juma boboy resumo pa otrala alien ma onwun fe otrala alien mondiala je otrala alien ma ya nyambe un sikai isugwa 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 otrala alien tika tika no dada mbengwa menu ngatia in ble oni chen bubube ma onvle iun joy fon mondiala je mondiakun joy mon transura le no ofa suonya mie be niamba romelika be fa be yokun sa ye ma be wura gwa se fon quand vous tu olie moi et so afianti nyamie sakpa et mie je je ma ino amen. Alléluia. Yo, blen wa Dieu kun. Ke yo asien suwa Yesu emama nyamie. Sange kai ko nyamie su lo. Lole oti nyamie i mama le umi. Oti nyamie i aje ile umi. Itia ma kankle Dieu fluwa nuke amama anangama amama nyamie ibabo iswa nu. Amama nyamie su lo kan oji i kurale i ngulo lo. Amama isa dan gabo oyobe benu. Amama i dan bole ma usunti. Ke egwebo osele ke malike kula gabo be de umie. Malike kula gabo be de umie be ise. Be mama anangama. Amama anangama oma isu joma lele. Iwa mama nyamie eyi nyame nya ye eni eni ama Adonai mu. Alléluia. Ɲanmiɛn dan sɔ, Ɲanmiɛn bɔ ɔ yo ɲɛnmɛn, Ɲanmiɛn bɔ ɔ ti famiɛn bia'n su, bɔ like fi nin be sɛman. Blɛ nga w'a ju kɛ e fa mɛn klonglo, blɛ nga w'a ju kɛ e man e kla be su naan e nian Ɲanmiɛn sɔ i wafa nga b'ɔ ti i famiɛn bia'n su, naan e bu nguan nga ɔ fa mannin e i akunndan, e bu alaje ng'ɔ fa mannin e i akunndan, naan e fa manmanlɛ e fa man Ɲanmiɛn sɔ bɔ sran fi ɔ nin i be sɛman. N wunnin wɔ be sɛ, n wunnin wɔ be sɛ, n wunnin wɔ be sɛ, n wunnin wɔ be sɛ. N wunnin wɔ be sɛ, n wunnin wɔ be sɛ, n wunnin wɔ be sɛ, n wunnin wɔ be sɛ. Nglo lɔ, n wunnin wɔ be sɛ. Asiɛ'n su o, n wunnin wɔ be sɛ. Famiɛn dandan nga e si be, be nin ɔ nin wɔ be sɛ o, n wunnin wɔ be sɛ. Ɲanmiɛn, n wunnin wɔ be sɛ o. Wi Ɲanmiɛn, n wunnin wɔ be sɛ o. Wɛ ma wo, N wunnin wɔ be sɛ o. Ati kanu be kpɛ mi nyi o. N wunnin wɔ be sɛ o. Kako kan ni wa kan, n wunnin wɔ be sɛ o. Wi Ɲanmiɛn, n wunnin wɔ be sɛ o. Ati Ɲanmiɛn, Like kwlakwla koto ɔ bo, Ati Ɲanmiɛn. Ati Ɲanmiɛn, Like kwlakwla koto ɔ bo, Ati Ɲanmiɛn. Jésus, Like kwlakwla koto ɔ bo. Jésus, Like kwlakwla koto ɔ bo. Like kwlakwla koto ɔ bo. Wẹ́yà máa ń wọ ọ́. Like kwlakwla koto ɔ bo, Ati famiɛn. Kábọ̀ ọdún máa o. Ọ̀fàtà kẹ́kọ̀ọ́ tó kú tó yàn ṣe o. Àti Ɲanmiɛn o. Wẹ́yà tí mi ti dà o. Like kwlakwla koto ɔ bo, Àti Ɲanmiɛn o. Ànàtì kan ni mo bá fi o. Like kwlakwla koto ɔ bo. Àti Ɲanmiɛn. Like kwlakwla koto ɔ bo. Àti Ɲanmiɛn o. Jésus, Like kwlakwla koto ɔ bo. Ati Ɲanmiɛn. Like kwlakwla koto ɔ bo. Ati Ɲanmiɛn. Ọ̀sánú yẹn náà wẹ̀ wọ́n o. Ọ̀sánú yẹn ń gún wọn o. Wẹ́ àti náà wẹ̀ ní a o. Ọkùngbàjẹ́ ọ̀fàtàkàbẹ́ láti Ọ̀ṣun o. Kako se ni wá ṣe o. Kako kan ni wá kan o. Àti kébé kúrẹ́ mi yín o. Àyìn òbẹ̀ kúrẹ́ mi ti ké o. Jésù yé Like kwlakwla koto ɔ bo. Oui, Like kwlakwla koto ɔ bo. Ye mama wọ. Ye mama wọ. Ye Ye mama mama wọ. wọ. Jésus ye mama wọ. Su manman ɔ Ɲanmiɛn. Ye yi wa yɛ o, Ɲanmiɛn ye yi wa yɛ o. Ye manman wɔ, Ɲanmiɛn ye manman wɔ o. E manman wɔ, e manman wɔ, e manman wɔ, e yi ɔ dunman dan. A e sro. A ti Ɲanmiɛn m'ɔ o lɛ titi. A leman wunsu. E manman wɔ, e kannvu wɔ. Alléluia. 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 E yi wɔ ayɛ nglɛmun. A leman wunsu. Ɲanmiɛn su lɔ nin asiɛ'n su wa. Ɔ dunman'n ɔ man nguan. Ɔ dunman'n i nun e di alaje. Ɔ dunman'n ɔ yo fɛ. Kɛ e bo ɔ dunman'n ɔ kun e wun kpaja e. Kɛ e bo ɔ dunman'n ɔ kun e di aklunjuɛ. Kɛ e bo ɔ dunman'n e ɲan kwlalɛ. Alléluia. Maan Ɲanmiɛn i nvle'n ɔ jaso naan ɔ bo ndɛ kannvu Zezi. Alléluia. Maan e bo e sro, maan e bo e sro, e bo e sro. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia. Maan Ɲanmiɛn i manmanlɛ'n ɔ tɛ nglo lɔ. Maan Ɲanmiɛn i manmanlɛ'n ɔ tɛ nglo lɔ. Maan Ɲanmiɛn i manmanlɛ'n ɔ tɛ e afiɛn. Maan Ɲanmiɛn i manmanlɛ'n ɔ tɛ mɛn'n nun, ɔ tɛ mɛn'n nun, ɔ tɛ mɛn'n nun, ɔ tɛ mɛn'n nun. Alléluia. Ɔ ti famiɛn yɛ ɔ ti su kɛ e kannvu i. Alléluia. Maan e ka e osu nun naan e kanngan Ɲanmiɛn i ndɛ'n. Sa Nglo Yilɛ ndɛ tre Nglo Yilɛ nsan. ndɛ tre nsan, i mma 14 fa jrɛn i mma 22. Nian ndɛ nga n klo kɛ a klɛ ko man Laodise lɔ asɔnun'n i anzi'n yɛ. M bɔ be flɛ min m'ɔ yo sɔ'n, bɔ n kan ndɛ nanwlɛ'n, bɔ be kwla fa be wla be gua n su'n, bɔ min yɛ Ɲanmiɛn maan n yili like kwlaa n se kɛ yo. N si amun nyoliɛ'n, sɛ an ti kɛ nzue sa, n se kɛ an jɔman, kusu an loman. N klo kɛ an jɔ annzɛ an lo. Kɛ bɔ an jɔman, kusu an loman, bɔ an ti mlɛnmlɛn'n, m'a gua mo ase. An se kɛ an ti aɲanbeunfuɛ yɛ amun ɲanman amun mianman amun a ɲan amun wun naan like fi mianman amun. An siman kɛ an ti ɲrɛnnɛnfuɛ yɛ an yo annvɔ. An siman kɛ an ti yalɛfuɛ yɛ an ti aɲansifuɛ naan amun wun ti kplɛn. I sɔ'n ti, n kan kle amun kɛ sika ɔkwlɛ bɔ b'a klo i'n wo n sa nun. An to naan an yo aɲanbeunfuɛ. Yɛ an to tralɛ ufue fa wla amun na b'a wunman kɛ amun ti kplɛn na amun ɲin w'a guaman ase. An to ayre fa kpɛn amun ɲin su na amun a wun ase. Be kwlaa nga n klo be n klo be sa'n, n ijɔ be, yɛ n tu be fɔ. I sɔ'n ti, an yaci amun ɲrun kunlɛ, amun an yaci amun ɲrun kun yolɛ, yɛ an kaci amun nzuɛn'n. An nian, n jin anuan'n sin, n bobo. Sran ng'ɔ ti min nɛn'n naan ɔ tike'n, n wlu i lika lɔ, yɛ min nin i e di like. Sran ng'ɔ kwla'n, min nin i e tran bia su kɛ n kwlali bɔ min nin n Si e trannin bia'n su sa. Sran ng'ɔ si fa sie'n, maan ɔ tie ndɛ nga Ɲanmiɛn wawɛ'n kan kle asɔnun mun'n. Amen. Aleluya! E srɛ Ɲanmiɛn. E Si Ɲanmiɛn Kpli, e la ɔ ase. Ɔ ndɛ'n yɛ maan sran ɲan nguan. Ɔ ndɛ'n yɛ a fa yili like'n kwlaa. Blɛ'n w'a ju kɛ e tie ɔ ndɛ'n. N srɛ kɛ maan ɔ wawɛ'n ɔ tinngɛ blɛ nga. Nga e nun kunngun e ko ɲɛn naan e ko e kpa, e ko kɔ e ɲrun, fɛ sɔ'n fa man e. Nán maan e awlɛn'n ɔ toto. Nán maan ɛɛ sa wie be tran e akunndan nun naan nga mɔ e ko tie ɔ w'a to w'a fuan e. Sanngɛ maan e ɲin ɔ ta ɔ su. Maan e akunndan'n ɔ tran ɔ su. Maan e sɔ ɔ ndɛ nun kɛ ɔ lɛ tinmin, yɛ ɔ lɛ kwlalɛ. Blɛ'n ti ɔ liɛ ra su man e, Zezi dunman nun. Amen. Maan e gua ase. N yo amun like Zezi dunman nun. Andɛ ɔ ti e cɛn kasiɛn asɔnun nso'n be su like klelɛ. Ɔ maan kɔkɔ e naan wa e wawa min lika. Ɛɛ, an kplin su maan n yo e blɔfuɛ nun. Afin kɛ n klɛ blɔfuɛ nun mɔ mian n kɛn bawle nun sa wie'm be lɔ e nɔnnin nsa nun. Ɔ kun sɛ mian n yo bawle nun kusu ɔ ɔ ɔ tún ase. Ɛɛ, ɔ maan Samuel w'a tu i bo man e. An bo ndɛ la mian se man Samuel. Alléluia. Afin ndɛ nga m'ɔ fata kɛ i ti'n, n si kɛ sɛ n kɛn blɔfuɛ nun bɔ sran kpanngban kpa be ti. Ɛɛ, sran wie'm be ba asɔnun klikli be klo bawle, sanngɛ wie'm be kusu be ba ndɛ naan be naan be ko ye like uflɛ. Mais i kwlaa sɔ'n ti kpa. Alléluia. Je rends grâce à Dieu pour ce moment. Na mi ase ni blɛ ng'ɔ fa man e yɛ. Le Seigneur est fidèle. E Ɲanmiɛn ɔ ti sɛsɛ. Nous sommes à une étape très importante. Blɛ nga ju su yɛ ɔ ti cinnjin man e. Et je prie que la parole de Dieu nous aide. Yɛ n srɛ Ɲanmiɛn kɛ Ɲanmiɛn ndɛ'n ɔ uka e. Tu ne peux rien faire en dehors de la parole de Sɛ Dieu. Ɲanmiɛn ndɛ anuman lɛ akwa ya ke fi Tu ne mɔ peux ye yɔ. pas être qui tu dois être en dehors de la parole de Sran Dieu. afa ng'ɔ fata k'a ye sɛ anuman Ɲanmiɛn ndɛ yi nun akwa ye mɛ La sɔ sran force afa. du chrétien est dans la parole de Dieu. Kristfuɛ i i wunmiɛn ɔ fi Ɲanmiɛn ndɛ nun. La puissance du chrétien est dans la parole de Dieu. Kristfuɛ i tinmin ɔ fi Ɲanmiɛn ndɛ nun. La sagesse du chrétien est dans la Kristfuɛ i parole de Dieu. ngwlɛlɛ'n ɔ fi Ɲanmiɛn ndɛ nun. Tu ne peux rien faire en dehors de la parole de Sɛ Dieu. Ɲanmiɛn ndɛ nunman lɛ akwa ye man ke fi mɔ ye yɔ. Nous avons été édifiés depuis le lundi. Kɔfɛ kisiele ŋɔ fa dza numa Ɲanmiɛn ɔ ti kle ye like ɔ wla Dieu ye nous a fanga. fait du bien. Ɲanmiɛn ɔ ukali ye kpa. Et je vous encourage, Yɛ ń wla mu fanga kɛ. vous qui n'avez pas pu être là, Amu amu akwa bɛ atrama lɛ. allez sur la page de l'église. Amu eblɔfɔ ye ɲama nɔ isu. Écoutez ce que Dieu nous a dit. Ndɛ ŋa ye kɛnli mɔ kuyɛ nɔ o lɔ am ko tie. Il dit que celui qui a des oreilles Ŋa sran ŋɔ le su. entende ce que l'Esprit dit aux Ma ɔ églises. tie ɔ ti ndɛ ŋa Ɲanmiɛn wa wɛ kan kle asɔnumu. Qui a des oreilles ici? Ŋɔnɔ le su wa. Il y en a, regarde ton voisin, il faut vérifier. Faut Nyɔ ni vérifier. aŋɔ vɛ ne miasɔ le su o. Qui a des oreilles? Ok. Tu as vérifié pour ton voisin? Anyɔ ni aŋɔ lɛ le su. Il a aussi. Ok. Alors, si tu as des oreilles, il faut aller voir ce que Dieu nous a dit. Sɛ ale su kɔ na ko nia like ŋa Ɲanmiɛn ndɛ kan kle lɔ. Sa ŋa Tu, Ɲanmiɛn tu ndɛ ne kan kle peux lɔ. pas rater cette semaine. I sɔ le mɔcuɛ afiɛn ɔ fataman kɛ ɔ to fuan ɔ. Tu ne peux pas rater cette semaine. Ɔ fataman kɛ le mɔcuɛ'n ɔ to fuan ɔ, i sɔ le mɔcuɛ'n. Si tu es fidèle de Port-Bouët 2, Sɛ a ti Port-Bouët 2 asɔnun ba. tu te reconnais membre de cette Mɔ a église. si kɛ a o asɔnun nga nun, ɔ ti ɔ liɛ wie. Ne rate pas ce que Dieu t'a dit cette Ndɛ semaine. nga Ɲanmiɛn kan kleli wɔ le mɔcuɛ afiɛn nga nun'n, nán ɔ to fuan ɔ. Tu ne peux pas rater ça. Ɔ kwlá fataman kɛ ɔ to fuan ɔ. Tu ne dois pas rater cela. Ɔ fataman kɛ yo aye nán ɔ to fuan ɔ. Est-ce que quelqu'un me comprend ce matin? Sran kun ti min liɛ'n nglɛmun. Aujourd'hui, nous parlons de la dernière église. Yɛ andɛ e su kan asɔnun kasiɛn'n i ndɛ. L'église de Laodicée. Laodise asɔnun'n ndɛ e kan nɔ L'église de nglɛmun. Laodicée. Laodise asɔnun'n e kan ndɛ nglɛmun. Quand on parle de l'église de Kɛ Laodicée, e kan Laodise asɔnun'n i ndɛ. on parle de la tiédeur spirituelle. E su kan sran'm be ti be jɔman be loman annzɛ kusuman be jɔman be ti mlɛnmlɛn'n be ndɛ. La tiédeur spirituelle. Sran be ti mlɛnmlɛn'n be ndɛ e su kan. Alors, voyons comment Jésus se présente à cette église. An wun wafa nga Zezi yi i wun nglo kle asɔnun sɔ'n. Il dit, voici, je suis l'Amen, I ngan min ti mɔ i sɔ niɔn. le témoin fidèle Min ti nanwlɛ niɔn. et le véritable, Yɛ n ti jrɛiin niɔn. le commencement de la création de Dieu. I bo bolɛ Ɲanmiɛn i bo bolɛ niɔn. Jésus dit, je suis l'Amen. I ngan min ti mɔ i sɔ niɔn. Je veux rappeler à quelqu'un que l'Amen que tu dis, c'est le nom de Jésus. Ɛ maan n se sran kun kɛ mɔ i sɔ nga tɛ su annzɛ amen nga tɛ su Zezi i dunman kun-ɔn. Quand Jésus dit que je suis Kɛ l'Amen, Zezi se kɛ min ti mɔ i sɔ'n. cela veut dire être vrai, Yɛ ɔ su kle kɛ ɔ ti nanwlɛ jrɛiin niɔn. être ferme, Yɛ ɔ ti cinnjin jranwa niɔn. être digne de confiance. Yɛ ɔ fata kɛ e lafi su-ɔ. Quand Jésus dit qu'il est Amen, Kɛ ɔ se kɛ min ti mɔ i sɔ'n. cela veut dire que je suis sûr, Yɛ ɔ kɛ yɛ ɔ ti jrɛiin m'ɔ fata kɛ e lafi su-ɔ. je suis certain. I su ɔ ti nanwlɛ niɔn m'ɔ kɔ kaciman. Ainsi soit-il. Nga kɛ mɔ i sɔ. Cela est établi. I sɔ'n ti siesiewa. Alléluia. Le Amen là, ce n'est pas un mot simple. Amen nga e kan dɛ mɔ i sɔ nga e kan ɔ timan ndɛ ngbɛn Dans kan. l'Ancien Testament, quand on parle de l'Amen, Aenguɛ laa nun'n, kɛ be se kɛ mɔ i sɔ lɔ'n. on parle de la fidélité de E Dieu. su kan Ɲanmiɛn i sɛsɛ wafa ng'ɔ fa ti'n i ndɛ. Alléluia. Ésaïe 65, verset 16 dit, Ezai ndɛ tre 65 i mma 16 Celui ɔ se qui kɛ se yo. bénira dans le pays Sran ng'ɔ ɔ ɔ arɔ su mɛn nga nun'n. se bénira par le Dieu de vérité. Ɛ nsan Ɲanmiɛn m'ɔ ti nanwlɛ su ɔ fa ɔ ɔ rɛ ɔ rɛ su ɔ. Le Dieu de vérité, ils ont mis Amen. Yɛ Ɲanmiɛn ng'ɔ ti nanwlɛ be se kɛ mɔ i sɔ. Alléluia. Alléluia. Le Dieu de vérité, Ɲanmiɛn ng'ɔ ti nanwlɛ. c'est le Dieu Amen. Yɛle Ɲanmiɛn ng'ɔ suan mɔ i sɔ. Il est sûr. Ɔ ti i su. Il est certain. Ɔ ti i su jrɛiin. Il est vrai. Ɔ ti nanwlɛ. Alléluia. Quand Jésus dit que je suis l'Amen, Kɛ Zezi se kɛ min ti mɔ i sɔ. il dit je suis la confirmation. Yɛ se kɛ mɔ min ti like kwlaa i nuan Je yialɛ suis niɔn. l'accomplissement. Mɔ min ti like kwlaa i nuan Je yialɛ suis niɔn. la garantie Mɔ min kwla jran like kun de nuan. ce que Dieu dit est vrai. Nga Ɲanmiɛn kan min jrɛn nuan kɛ ɔ ti nanwlɛ o. Amen. Il est l'accomplissement. Yɛ ɔ ti like kwlaa nuan gualɛ niɔn. Il est la garantie que Yɛ ce ɔ ti que ɔ jran Dieu like dit sɔ i est nuan. vrai. Like nga Ɲanmiɛn kannin'n ɔ ti su. Il n'est pas dit qu'il est, il n'est pas seulement celui qui dit Amen, Ɔ timan sran m'ɔ se kɛ amen ngunmin o. mais il est lui-même l'Amen. Sɛ i bɔbɔ ti amen. C'est-à-dire Ɔ ti c'est le ɔmɔ i sɔ. cachet de Dieu Yɛ kɛ ɔ ti Ɲanmiɛn i lolo ng'ɔ ta niɔn. qui valide I lolo ng'ɔ ta m'ɔ se kɛ n kplinnin su. ce que Dieu dit, Nga Ɲanmiɛn se kɛ ɔ Ce kplin que Ɲanmiɛn Dieu kannin'n. fait, Nga Ɲanmiɛn yo be. ce que Dieu promet. Like nga Ɲanmiɛn bo nda kɛ ɔ fa man sran, ɔ tɛ nda kɛ ɔ fa man sran. Alléluia. Yɛ ɔ ta su lolo. Ton Amen est bizarre. Ɔmɔ i sɔ'n ɔ timan ɔ y'a fɛ. Je te dis, ton Amen, c'est Jésus, et puis tu fais ça comme Ɔmɔ ça. i sɔ'n ti Jésus kɔn k'a kan o, e ma fɛ. Quand je dis Dieu est grand, Kɛ e se kɛ Ɲanmiɛn cɛnnin. tu es en train de dire la grandeur de Dieu se voit en Jésus. A se kɛ Ɲanmiɛn cɛnnin annzɛ i dan m'ɔ ti e wun Jésus nun. Et c'est vrai, Yɛ ɔ ti nanwlɛ sɔ. c'est sûr, Ɔ ti su sɔ. Dieu est grand. Ɲanmiɛn ti dan. Et quand je dis Dieu est grand, Yɛ kɛ e se kɛ Ɲanmiɛn ti dan. et comme c'est vrai, Yɛ kɔmɔ ti nanwlɛ'n tu ti. dis Amen. Ɔ kɔn a su se kɛ mɔ i sɔ. Donc ton Amen que tu dis là, Yɛ k'a se kɛ mɔ i sɔ. si tu as eu l'habitude de dire Amen, Sa an nya ɔ nzɔn le ka se amen blɛ dɔ kura. sans savoir ce que ça veut dire, Na a si mɛ bo. à partir de maintenant, Fiɲɛ ne ŋɔ yɛ. il faut changer ta manière de dire Amen. Ɔmɔ i sɔ sela a kati. Il faut changer ta manière de dire Ɔmɔ Amen. i sɔ a kala a kati. Il faut changer ta manière de dire Ɔmɔ i Amen. sɔ kala a kati. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Mama lɛ nyo Ɲanmiɛn liɛ. Gloire à Dieu. Mama lɛ nyo Ɲanmiɛn liɛ. Amen. Amen. Jésus est l'Amen. Quand Jésus dit je suis l'Amen, il est la stabilité de Dieu. Notre Dieu est stable. Notre Dieu est constant. Il dit je suis le oui. Je suis le oui. Je suis l'Amen. Il est la certitude de sa parole. Sa parole est certaine et digne d'être reçue. Quand Jésus dit je suis le chemin, cette parole est vraie et tu réponds Amen. Quand je dis, Jésus dit je suis la vérité, cette parole est vraie et tu réponds Amen. Quand il dit je te sauve, je te donne le salut gratuitement, cette parole est vraie et tu réponds Amen. Alléluia. Jésus est l'accomplissement des promesses de Dieu. Quand tu entends Amen, toutes les promesses de Dieu s'accomplissent en Jésus. Et je veux dire à quelqu'un, quand tu pries et que tu dis Amen, tu es en train de dire en Jésus, quand Dieu promet quelque chose, il accomplit. Il n'est pas un homme pour mentir, il n'est pas un fils de l'homme pour me tromper. L'Amen est en Jésus. L'Amen est en Jésus. Ce que Dieu m'a promis, il le réalisera. Alléluia. Amen, amen. Il est le oui et l'amen. Jésus dit, je suis le témoin fidèle et le véritable. Être un témoin, c'est représenter quelqu'un, c'est parler au nom d'eux, c'est se mettre à la place d'eux. Et Jésus dit qu'il est fidèle. Il ne trahit pas. Il ne trahit pas. Quand on dit on est fidèle, on est constant. Chaque fois tu fais, tu ne relâches pas dans ce que tu fais. Si tu cherches quelqu'un qui est fidèle, souviens-toi que Jésus est fidèle. Jésus est fidèle. Jésus est fidèle. Il est digne de confiance. Il est digne de confiance. Tu peux mettre ta confiance en lui. Il ne va jamais te trahir. Il est constant. Il dit, je suis avec toi tous les jours. Il n'y a pas un jour qu'il ne sera pas là. Vous savez, Élie disait au prophète de Baal, priez plus fort, criez plus fort. Peut-être que Baal est allé quelque part. Peut-être qu'il a voyagé. Mais le Jésus que nous appelons Amen, hein, il est fidèle. Il est fidèle. Il est digne de confiance et il ne t'abandonnera jamais. Dans son témoignage, il est la vérité. Il est resté la vérité jusqu'à la croix. La mort ne l'a pas fait changer. Il est resté vrai jusqu'à la croix. Alléluia. Dans son amour, il ne rejette pas ce qu'il aime. Il est fidèle dans son amour. Il est fidèle dans sa mission. Il dit, je ne suis pas venu accomplir ma volonté, mais je suis venu accomplir la volonté de mon Père. Il est fidèle dans la mission. Il est fidèle dans la mission. Même devant la douleur, devant la mort, il dit, Père, ce n'est pas ce que je veux, mais c'est ce que tu veux. Oh, Jésus est fidèle. C'est pour cela qu'il dit, je suis né et je suis venu dans le monde pour rendre témoignage à la vérité. Ça, c'est Jésus qui le dit. Il n'a jamais compromis la vérité pour plaire aux hommes. Oh Seigneur, aide-nous. Jésus n'a jamais compromis la vérité pour plaire aux hommes. Parce qu'il est fidèle. Parce qu'il est fidèle. Son témoignage est fiable. Sans mélange ni faiblesse. Jésus est vrai. Donc que quelqu'un réalise ce matin. Quand tu dis Amen, tout est vrai dedans. C'est comme si, c'est comme si, si tu es en train de prier et puis tu ne crois pas en ce que tu es en train de dire, c'est mieux de ne pas dire. Est-ce que quelqu'un me comprend ce matin? Si tu pries et que ton cœur balance, toi-même tu ne crois pas bien, c'est mieux de ne pas dire. Alléluia. Jésus dit, je suis le véritable. Il est authentique, sans duplicité. Il est vrai. Quand tu vois Jésus, c'est son vrai vrai qui est là. Oh, hier je l'ai dit, que le Seigneur nous aide, que Dieu nous aide à être vrai, à être vrai. Quand Jésus rit, il rit vrai vrai. Quand Jésus n'est pas content, il n'est pas content. Il est vrai. Dans sa manière de parler, dans sa manière de marcher, il est vrai. Dans tout ce qu'il dit, il n'a pas deux côtés. Il n'a pas deux bouches. Il ne rit pas avec toi. Et puis dans son cœur, il est fâché. Il ne se fâche pas avec toi. Et puis dans son cœur, il rit. Jésus n'est pas deux-deux. Jésus n'est pas hypocrite. Son amen est sans hypocrisie. Il est tel qu'il est. Il est pur. Il est vérité. Il est sans compromis. Il est sans hypocrisie. Il est vrai. C'est ce que nous devons être, bien-aimés. C'est comme ça que le chrétien doit marcher. Il dit, quand tu m'as vu, tu as vu Dieu. De toute façon, je suis vrai. C'est comme ça que Dieu est vrai. Est-ce que nous, on peut dire, quand tu m'as vu, tu as vu Jésus? Comme Jésus est vrai, c'est comme ça que je suis vrai. Oh Seigneur, aide-nous à être vrai. Aide-nous à être vrai. Aide-nous à être vrai. Aujourd'hui, on ne supporte pas la vérité. Et ça fait qu'on ne se dit plus la vérité. On est devenu des spécialistes en hypocrisie. Le baoulé a beaucoup de qualités. Oh. Mais on est très hypocrite. Que Jésus nous délivre. Que Jésus nous délivre. Alléluia. Jésus là, son oui est oui, son non est non. Son oui est oui. Son non est non. Nous devons marcher comme lui. Alléluia. Il ne change pas. Parce qu'il est le véritable. Il dit encore, je suis le commencement de la création. Je suis le commencement de la création de Dieu. Il est la source de toutes choses. Il est le premier créé. C'est-à-dire qu'il est la source. Il est le principe d'origine. Il est une autorité. Le commencement. Le commencement. En Jean 1, il est dit, au commencement était la parole. Alléluia. Tout a été créé par lui et pour lui. Jésus est donc le commencement d'une nouvelle création. Un monde renouvelé. Jésus est la prémisse de cette nouvelle création. Il est le créateur de toutes choses et il est le rédempteur de la création déchue, la création qui était gâtée là. Et il est le Seigneur de la nouvelle création. En Apocalypse 21, verset 5, il dit, voici, je fais toutes choses nouvelles. Je fais toutes choses nouvelles. C'est Jésus qui fait toutes choses nouvelles. C'est pourquoi je peux dire ce matin, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses deviennent nouvelles. Toutes choses deviennent nouvelles. Toutes choses deviennent nouvelles. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, Jésus dit, je suis l'Amen, le témoin fidèle et véritable. Il est le commencement. C'est ainsi qu'il se présente à l'église de Laodicée. Alléluia. Pour nous ce matin, nous voulons faire cette prière. Lève la main droite et dis, Seigneur Jésus, toi l'Amen de Dieu, le témoin fidèle et véritable, le commencement de la création, nous reconnaissons en toi la plénitude de toute vérité. Tu es la garantie de nos promesses, le modèle de notre fidélité et la source de toute vie. Que notre foi soit ferme en toi. Que nos paroles soient vraies comme les tiennes. Et que nos vies manifestent ton autorité sur la création nouvelle. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Parlons du contenu de la lettre. Il dit, je connais tes œuvres. Je sais que tu n'es ni froid ni bouillant. Puisses-tu être froid ou bouillant? Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai de ma bouche. Bien-aimé, Laodicée était une ville riche et prospère. C'était un centre bancaire important. Il y avait une industrie textile renommée. Ils étaient des spécialistes en textile, en tissu. Et puis il y avait une école de médecine célèbre à Laodicée, connue pour un colis qu'on mettait sur les yeux. Donc l'église qui était à Laodicée était une église qui était aussi prospère et riche. Elle semblait forte et organisée, influente. Mais spirituellement, elle était malade. Spirituellement, l'église de Laodicée était malade. C'était une église confortable. Si c'était en notre temps, on allait dire l'église là, il y avait climatiseur, les fauteuils étaient moelleux, c'était très beau. Mais il n'y avait pas le feu. C'était une église qui n'était pas persécutée. Elle n'était pas en crise aussi. Elle n'était pas en détresse. Mais elle n'avait plus de passion pour Dieu. Spirituellement, Dieu dit, tu n'es ni froid ni bouillant. Tu es tiède. C'est l'une des phrases les plus redoutables du Nouveau Testament. Réveille ton voisin qui dort. À Laodicée, nous avons visité un cours d'eau. Elle est chaude toute l'année, à chaque époque de l'année, elle est chaude. Donc quand Dieu parle de tu n'es pas bouillant là, il y a l'eau là, ça existe. On a vu l'eau là. C'est une eau qui est toujours chaude. Est-ce qu'on se comprend? Il y a une eau là, là-bas, qui est toujours chaude. Et il dit, tu n'es ni froid ni bouillant. Quand quelqu'un est froid, c'est quelqu'un qui est éloigné de Dieu. Mais de toute façon, tu as froid là. Tu sais que tu as besoin de chaleur. C'est vrai ou c'est faux? Quand tu as froid, quand tu as froid, tu cherches à quoi? À te réchauffer. Le froid, c'est quelqu'un qui est loin de Dieu et qui sait qu'il a besoin de Dieu. Quand quelqu'un est bouillant, c'est-à-dire, de toute façon, je saute là, tu sais que... Quand quelqu'un est bouillant, tu sais que par l'Esprit de Dieu, il y a le feu en lui. Il y a le feu en lui. N'est-ce pas? Mais bon, quand tu es tiède, tu n'as pas froid. Tu n'es pas chaud aussi. Tu es tiède. Est-ce que vous voyez que c'est dangereux, non? Est-ce que vous voyez que c'est dangereux? C'est-à-dire celui qui est tiède, il ne peut même pas dire qu'il a besoin de Dieu. Et celui qui est tiède aussi, il ne peut pas dire qu'il a besoin que le Saint-Esprit brûle en lui. Pourquoi? Parce qu'il est dans une position de satisfaction. Il est religieux. Il est sans feu, sans zèle. Tu peux commencer un verset. Il va terminer pour te donner. Mais il est là, il se dit chrétien. On ne voit pas, il n'est pas froid. Mais il n'est pas chaud aussi. Et ils sont là. Ils sont là. C'est une illusion spirituelle. C'est-à-dire tu ne peux pas définir qui tu es. Tu ne peux pas dire qui tu es. Jésus dit, je te vomirai de ma bouche. C'est une image qui est très forte, les amis. Je te vomirai de ma bouche. Dieu ne supporte pas une foi sans passion. Tu dis tu as la foi. Mais tu es là comme ça. Tu ne brûles pas. Tu ne brûles pas. Tu ne peux pas te contenter de ton état là. Non, non, tu ne peux pas rester dans ça. Une église qui est tiède, elle provoque le dégoût. Le dégoût. C'est un dégoût spirituel. Quand tu mets quelque chose qui est dans ta bouche, et puis c'est pas doux là, Quand tu verses là, ton visage même montre que tu n'es pas content. Si tu peux nettoyer ta langue même, tu as nettoyé. C'est pas ça? C'est pas ça? Le dégoût. Est-ce que vous imaginez comment une vie qui est tiède, une vie chrétienne tiède peut dégoûter Dieu? Ce n'est pas de la colère, mais c'est une réaction de dégoût. Ce qui est sans vie ne peut pas rester dans ma bouche. C'est ce que Dieu dit. Ce qui n'est pas doux ne peut pas rester dans ma bouche. Je vomis, je rejette, je verse. La tiédeur spirituelle. Il dit, l'église de Laodicée dit qu'elle est riche. Je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. L'église de Laodicée se croit riche à cause des bâtiments, des programmes, la visibilité. Elle pense que tout va bien. Beaucoup d'églises se comportent comme Laodicée. À cause de la beauté de leur bâtiment. À cause de la richesse de leur programme. À cause de leur visibilité sur les réseaux. On se dit que tout va bien. Mais Jésus voit autrement. Oh bien-aimé, c'est mieux que Jésus nous regarde. Il est mieux que Jésus nous regarde. Pour voir comment nous sommes. Pour voir l'état dans lequel nous sommes. Il dit, tu crois avoir tout. Mais il te manque l'essentiel. Il te manque l'essentiel. Il dit, tu es malheureux. Ton cœur est vide. Il y a beaucoup de chrétiens qui ne connaissent pas ce qu'on appelle la joie du Seigneur. Tu es malheureux. Tu es malheureux. Tu sais que tu es malheureux. C'est des signes de tiédeur spirituelle. Tu n'as pas la joie. Tu fabriques des choses pour être en joie. Mais ta joie ne dure pas. Ça, c'est la tiédeur spirituelle. Il dit, tu es pauvre. Laodicée dit qu'elle est riche. Mais Jésus dit que tu es pauvre. Parce que la vraie richesse du royaume te manque. La richesse spirituelle ne vient pas des biens que tu possèdes. La richesse spirituelle ne vient pas des relations que tu as. La richesse spirituelle ne vient pas des réalisations que tu as. Mais il y a une richesse qui découle de la communion avec Dieu. Et il dit, tu es aveugle. Quand tu es aveugle, tu ne vois pas comment tu es. Quand tu es aveugle, tu ne vois pas aussi ce que Dieu te donne. Quand tu es aveugle, tu ne sais pas comment marcher. Quand tu es aveugle, tu ne sais pas où aller. Bien-aimé, il y a beaucoup de personnes aveugles. Il y a beaucoup de personnes qui vivent sans savoir où aller. Ça, c'est un état spirituel. Et Jésus dit, tu es nu. Tu n'as pas la couverture de la présence de Dieu. Tu n'as pas la couverture de la protection de Dieu. Tu n'as pas la couverture de la faveur de Dieu. Tu n'as pas la couverture. La couverture de la prospérité de Dieu. Il y a des chrétiens qui subissent la vie comme s'ils n'étaient pas chrétiens. Pourquoi? Parce que tu n'as plus la couverture de Dieu. Quand tu fais tes rêves, quand tu fais tes songes, la plupart du temps tu es nu. Tu es nu. C'est une réalité spirituelle. Si tu es nu et tu es humilié, si tu es nu et humilié, c'est que tu es fragile. Tu n'as pas de protection. Tu n'as pas de protection. Est-ce que quelqu'un me comprend? Est-ce que quelqu'un me comprend? Alléluia. Et Jésus dit, Laodicée, tu es nu. Mais vous savez, si quelqu'un dit que je suis riche, alors que Jésus dit que tu es pauvre, c'est que ta manière de te voir, c'est ce qui te pose problème. Si je suis pauvre et que je me vois riche, c'est que je suis comment? C'est quel mot qui est là? Je suis pauvre, hein? Mais je me dis je suis riche. C'est quel mot qui est là? Je suis comment? Je suis comment? Le mot est ici là. Je suis orgueilleux. Est-ce que vous comprenez? Je dis que je suis riche, je n'ai besoin de rien. C'est pas orgueil qui est là? Est-ce que c'est pas orgueil qui est là? Bien-aimé, l'orgueil est la pire faiblesse spirituelle. Est-ce que quelqu'un me comprend? L'orgueil. Laodicée dit qu'elle est riche. Qu'elle s'est enrichie et qu'il ne lui manque rien, elle n'a besoin de rien. Vous savez, une église qui est faible peut se relever. Mais une église qui croit qu'elle va bien, alors qu'elle est malade, elle est en grand danger. Si tu te dis que tout va bien, alors que tu es malade, en fait tu es en danger. Tu es en danger, tu es en danger, tu es en danger. Si nous ne voulons pas nous humilier, si nous n'apprenons pas à nous humilier, on ne pourra pas sortir de cette tiédeur spirituelle. Je vous l'ai dit, celui qui a froid, il sait qu'il a besoin de chaleur. Mais quand tu es tiède, tu as l'impression que tout va bien. Tu as l'impression que tout va bien. Et c'est toi qui juges les autres. Non, il ne doit pas faire comme ça. L'église là même, il ne devait pas diriger comme ça. Bien-aimé, laisse-moi je te dire un petit truc. Si tu as le courage de me critiquer au stade où on est là, c'est que tu es orgueilleux. Je croyais que quelqu'un qui comprend allait dire amen bien. C'est la vérité qui est là. Je suis le responsable de l'église. Jésus m'a établi sur l'église. S'il se trouve que je me trompe, la Bible dit qu'il ne faut pas parler de moi. Jésus même va régler ça entre lui et moi. Mais ce que moi je te dis, qui est dans la parole de Dieu là, il faut faire. Mais si tu laisses pour me critiquer, tu seras en train de pécher, non? Et ça aussi, c'est te faire croire que tu es debout alors que tu es tombé. Commencez à enlever les petites choses qui peuvent vous faire tomber dans l'orgueil. Alléluia. Non, sincèrement, je prends mon poste là au sérieux. Hein. Oh, non, je prends mon poste trop au sérieux. C'est-à-dire, si Dieu doit me juger là, c'est ce que je suis en train de faire ici. Prie pour moi seulement. Mais il ne faut pas croire que toi, tu peux mieux faire ce que je suis en train de faire ici que toi. Non, je ne joue pas avec mon travail. Ici, là, c'est mon bureau. De toute façon, tu respectes les patrons dans les bureaux là-bas. Là. Moi, je travaille pour l'Amen. Je travaille pour le véritable. Je travaille pour le Seigneur des Seigneurs. Alléluia. Donc, les amis, allons-y doucement. Si tu vois que tu as du mal à suivre ce que je dis, il y a l'orgueil qui est là. Il y a l'orgueil qui est là. Aujourd'hui où nous sommes là, nous devons nous débarrasser de l'orgueil. Est-ce qu'on se comprend? L'orgueil peut tout détruire. Jésus dit, voici le médicament que je t'envoie. Je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu. Jésus parle de la foi authentique. Il parle d'une foi qui est purifiée par les épreuves. Si tu veux revenir au Seigneur, viens avec une foi authentique. Une foi qui est éprouvée par le feu. Ce n'est pas la richesse matérielle, mais c'est la foi solide qui résiste à la tentation. Alléluia. Il dit, viens prendre des vêtements, viens acheter des vêtements blancs. Ça, c'est la justice en Jésus. C'est la sanctification en Christ. C'est la pureté que nous retrouvons en Jésus. Et cela nous appelle à la repentance. Il dit, viens prendre un vêtement blanc. Les amis, c'est la marque de la repentance. Alléluia. Je veux nous encourager. Depuis le mois d'août, Dieu est en train de dire, répentez-vous. Répentez-vous. Nous donnons des consignes. Il y a des consignes que nous vous donnons. Parce que nous avons reçu du Seigneur. Et nous n'allons pas arrêter de vous encourager. Mais s'il vous plaît, écoutez ce que nous vous disons. Il ne faut pas résister à ce que Dieu est en train de faire maintenant. La maison de Dieu est organisée. Le Seigneur est la tête de son église. Et lorsqu'il donne des directives, il faut écouter. Quand il dit qu'il faut te repentir, il ne faut pas faire gros cœur devant lui. Il ne faut pas faire gros cœur devant lui. Il dit, viens prendre des colis pour tes yeux. Parce que tu ne te vois pas bien. Tu ne sais pas que ça ne va pas. Il faut que tes yeux soient guéris. Ɔ fata kɛ ɔ ɲin ɔ ɲinma'm be Si Dieu tiketike. te montre comment tu es, Sɛ Ɲanmiɛn yi wafa nga a ti'n i nglo kle wɔ. ton comportement va changer. Ɔ nyoliɛ'n ɔ kaci. Ton attitude va changer. Ɔ nyoliɛ'n kaci. Je te dis, N su se wɔ kɛ si yo. tu pouvais voir que ton corps même était malade, Sa akpa wun kɛ ɔ wunnɛn bɔbɔ ti kpɔ ti kpa kɛ a wunnɛn. ton attitude allait changer. Ɔ nyoliɛ'n kaci. Et le Saint-Esprit est prêt à ouvrir nos yeux. Yɛ Ɲanmiɛn wawɛ'n i wun ti siesie wa kɛ ɔ tike e wawɛ su ɲin mun. Alléluia. C'est pourquoi Jésus dit, I sɔ ti yɛ man Zezi se kɛ yo. je reprends N su n n n et je châtie ceux que j'aime. be nga n klo be n jɔ be. Je reprends et je châtie ceux que j'aime. N n jɔ be nga n klo be yɛ n tu be fɔ. Son amour est là. I klolɛ'n wo lɛ. Son amour est là. I klolɛ'n wo lɛ. Son amour est là. I klolɛ'n wo lɛ. Il nous appelle à répondre à cet amour-là. Yɛ i wan e sɛ i klolɛ ng'ɔ klo e'n e tɛ su. Permettez-moi de parler du verset 7. Maan e jrɛn i mma nso'n su. Il dit, voici, je me tiens à la porte et je frappe. I nwan n wo anuan'n sin n bobo. Bien-aimé, Aniaan klofuɛ kpa mun. c'est un passage qui parle de l'amour de Dieu. I sɔ ndɛ'n ɔ su kan Ɲanmiɛn i klolɛ'n i ndɛ. C'est un passage qui montre comment Dieu est disposé à notre faveur. Yɛ ɔ su yi Ɲanmiɛn i wafa ng'ɔ i wun ti siesiewa kɛ ɔ uka e i nglo. C'est un texte que nous utilisons même pour évangéliser. I sɔ ndɛ, i sɔ verset e jran su e fa e bo jasin. Mais est-ce que vous savez que ce passage révèle vraiment un danger? Sanngɛ amun wun kɛ i sɔ verset nga yɛ ɔ yi ɲrɛnnɛn sa kun nglo kpa. Est-ce que les deux membres de service d'ordre, vous pouvez fermer la porte qui est... Vous pouvez fermer la porte? Service d'ordre ngɔ lɛ amun to anuan nga lɛ nun. Elle n'a pas voulu rester dehors. Ok. La porte du temple est fermée. Asɔnun sua'n i anuan'n y'a kɛtɛ lɛ. On parle d'une église, l'église de Laodicée. Fa e su kan Laodise asɔnun'n i ndɛ. L'église de Laodicée. Laodise asɔnun'n i ndɛ e kan. Et puis, Jésus dit Ɔkun Jésus se kɛ yo. qu'il est à la porte, il frappe. N wo anuan'n sin n bobo. Qu'est-ce que cela veut dire? Yɛle kɛ ɔ nin sa. Jésus est où? Jésus o nin. Non, vous êtes sûr? Jésus est où? Jésus o nin. Non, vous êtes sûr? Amun lafi su. Jésus est où? Jésus o nin. Jésus au dehors. Jésus o guasu lɔ. On parle d'une église. E su kan asɔnun kun ndɛ. Non, non. Est-ce que c'est église? Asɔnun. On parle d'église? Asɔnun ndɛ e kan. On parle d'église, non? E su kan asɔnun Et ndɛ. puis Jésus est où? Ɔkun Jésus o nin. Jésus est où? Jésus o nin. On parle d'église, hein? E su kan asɔnun ndɛ. C'est une église. Ɔ ti asɔnun. Et puis Jésus est où? Ɔkun Jésus o nin. Comment l'église a fait et puis Jésus s'est retrouvé dehors? Wafa sɛ asɔnun'n yoli mɛn tɛ Jésus ɔ kpɛnnin guasu lɔ. Est-ce que vous réalisez que nous-mêmes on est en danger? Amun kɛ e bɔbɔ e o ɲrɛnnɛn sa. On croit que l'église là c'est pour nous, on vient, on fait ce qu'on veut. Au fur et à mesure on met Jésus où ça? Yɛ e ka asɔnun'n ti e Au fur et à mesure, on le met où? On On le met dehors. Kɛ e o ni e su Jésus bo, e su bo ni ɔ fite kɔ. Et l'église dit elle est riche. Asɔnun'n ng'ɔ ti aɲanbeunfuɛ. Elle n'a besoin de rien. Ne sa miɛn like fi wun. Be wun est froid, Be wun e kɔ ti mlɛnmlɛn. be wun est chaud. Be wun e kɔ adzɔ annzɛ kusu ɔ lo. Et c'est notre comportement là. Yɛ e nyoliɛ sɔ. Jusqu'à la fin, Jésus est où? Kɔn kɛ e lele yɛ kɔ liɛ su Jésus o ni. Ouvrez la porte. Qu'il ait pitié de nous. Jésus a fite lɔ. S'il est dehors, il n'a qu'à rentrer. Sɛ an ti ka nɔ sɔ guasu lɔ S'il est dehors, il n'a qu'à rentrer. Sɔ guasu lɔ mɔ wlu. Jésus, si tu es dehors, faut rentrer. Jésus sɔ guasu lɔ wlu. À Port-Bouët 2, on dit si tu es dehors, faut rentrer. Sɔ guasu lɔ wlu yɛ fi wa. Alléluia. Oh, que le Seigneur ait pitié de nous. Ma Ɲanmiɛn si e aunnvuɛ. Lève-toi et nous allons prier. Lève-toi, nous allons prier. Lève-toi, nous allons prier. Oh Seigneur, fais-nous grâce. Oh Seigneur, fais-nous grâce. Fais-nous grâce, fais-nous grâce, fais-nous grâce. Fais-nous grâce. Non, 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 non. Nous ne voulons pas te laisser dehors. Fais-nous grâce. Fais-nous grâce. Ce matin, ce matin, ce matin, fais-nous grâce. Sors-nous de la tiédeur spirituelle. Sors-nous de la tiédeur spirituelle. Au nom de Jésus. Lève la main droite et dis avec moi, Seigneur Jésus, tu es à la porte et tu frappes encore. Aujourd'hui, nous t'ouvrons nos cœurs et nos vies. Pardonne notre tiédeur, notre suffisance, notre orgueil, notre manque de zèle. Allume de nouveau en nous le feu du premier amour. Viens souper avec nous. Restaure notre communion avec toi. Rends l'église CMA de Port-Bouët 2 fervente, passionnée, une église qui brûle pour toi, dans un monde refroidi, et fais de nous des vainqueurs, des vainqueurs, des vainqueurs, assis avec toi dans la gloire. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Amen, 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 Amen. Alléluia. Tu vas prendre ton offrande. J'aimerais t'encourager à prendre le temps de réécouter ce message. Prends le temps pour toute la semaine ce que tu as entendu. Et pour toutes ces paroles que nous avons reçues, nous allons venir dire merci à l'Amen. Viens avec ton offrande ce matin. Bénis le Seigneur en venant. Pendant que tu viens, bénis le Seigneur. Viens rendre grâce à Dieu. Viens rendre grâce à Dieu. Alléluia. Manyamien ora amusu. Ndenga mo itili ma osu ma pa ma ye Jésus du ma inu. Mo su ma ma ye Jésus du ma inu. Ye ma ye kan ye. Na e wo nyamien inyu. Na e jaso mlemle Wawɛ nun mlɛnmlɛn nun tranlɛ'n, man e jaso nun. Alléluia. Sa kun o lɛ n fa sie amun ɲrun. Klɛ ɔ tran nzue nun, nɛ́n ɔ? Sanngɛ kɛ nzue nglɛ'n ɔ o sin su mɔ afa klɛ'n yi nun'n, ɔ kpli fite. Amun si sɔ? Sɛ a taka nzue nglɛ i sin naan fa klɛ'n yi nun'n, kpla w'a fite. Sanngɛ fa nzue flɔlɔ fa sie sin su naan fa klɛ'n yi nun. Ɔ o nun lɛ, tɛkɛ sin su. Kɛ nzue'n lo kɔ'n ni klɛ'n ɔ o lɛ fɔn, bon, ɔ klɛ, ɔ o nun lɛ. I wunnɛn'n wie mlɛnmlɛn ni ɔ yi fɛ. I mɔ bu i bla wa be. Amun wun kɛ, ça dit mlɛnmlɛn'n ɔ kun e o. Ɔ o lɛ nzue'n ti mlɛnmlɛn, ɔ si akɔ so atu. Le ni kɛ nzue'n tu'n, ɔ fui nun. Ɔ kun ɔ kwla tuman kwa kun, ɔ kun wa be. Ɔ maan yɛ n kɛn lɛ, nán ka mlɛnmlɛn nun. Alléluia. Alléluia. On va appeler Yafle Yasua Besu Kpengben Ndewe nu ne yo. Moi je suis e président nous. E Yasua Besu Kpengben yo le an se nous pas. Alléluia. Siɛ ni niɛn mun, aniɛnman klofuɛ kpa mun, nglɛmɔ nyamu ninge Jésus duma nu. Ɔ ti ye akunujɛ kɛ e gyina mu nyinu wa nglɛmɔ. E la anangama ya se ɔ ni e ya sɔnu i wa fa nga mɔ ɔ tingɛ bɔ ti sura lɛ. Ɔ ma i kura. I sɔ ti nglɛmɔ e bali kɛ e kpamu lua. Blɛ nga mɔ e nyamia bɔbɔ ɔ sini e pasteur menu bɔ be siesieli kɛ novembre anglo nu ɔfila kɛ e ti ya na e la anangama i ase. Ɔ ni sa dandan nga mɔ ɔ yeli be ma ni ye i tie ma nglɛmɔ e wo amu nyinu wa o. E wa e lo amu fangan. Yɛlɛ kɛ sɛ ɔfila kɛ e si nyamia ŋu ye ɔ ti nyamia klusu. Afi kɛ e kankan nyamia dɛ kɛ e kankan Luc ndɛtre blu ni so nɔ e wun lɛ kɛ Jésus ɔkɔ Jérusalem. Ɔsin Galilée lɛ ɔkɔ Jérusalem kpɔkun be nga mɔ ɛ be ti koko efuɛ mu be nu blu be ahun ni hu na wa ye be dzoedzoe sanngɛ be nu kungba tsɛ ye wa siri ŋu yɔ. Be nga mɔ be su Jésus su mie Jésus ɔ bisali be kɛ nasan blu ɛnyeli be dzoedzoe nɔ be ŋlɔn be o nifa ɔkle kɛ nyamie ŋu ye si lɛ ɔti ninge kunbɔ ti nandoliɛ nyamie nyinu yɔ fana kɛ kɛ iblɛ dzu eyi efama nyamie. Kɛ kankan Tesali kunfuɛ mu klikli ndɛtre nu imabli mɔ tsue nyamie ndɛ se kɛ yo sakura nu ma esi nyamie ŋu ye yɛlɛ kɛ eni Krisi yakati srɔ̃ mua yɛsɛ eye sɔ ɔti nyamie klusu enya sɔ ŋa mɔ ye wa nbisa mu ko sɔn kɛ yo ŋwɛ ɔni Krisi bakati srɔ̃ mua ɔmɛ sasu yo sɔti sɔ novembre anglo nord ɔfila kɛ eti ya na eyi nyamie ya yɛ ninge dandan ŋa bɔ nyamie ma ɔ mani ye mɔye ŋa bɔ nyamie ɔfa mani ye aladze ɔni ŋguan ŋa bɔ ɔfa mani ye kɛ ebuya ŋu na ɔfila kɛ ni eyeye mo ede ase kɛ afɔɛ nua 2025 ɔfa bolibo dɔngɔ wɛ su bɔfa dzu dɔngɔ wɛ su ninge be ni yɛ nyamie wa ye wa ma ɔ ɔfila kɛ ebuya ŋu na kpɔkun ɛsrɛti nyamie nga bɔ nyamie kun de kɛ ɛfa sie nyinu kpɔkun ɛnfa ba enimu nga be wɛ be to be dzoe kun kɛ yo be yo yobie nama sura lɛ ɔto fɔn ɔti tsindzin nama sura lɛ ŋumi tia ye yɔ sanga nyamie bɔ ekure itie ma ye yɔ ɔmama mi nyɔna miawo ka ye na kɛ blɛnju edzaso kɛsɛn kungba sa na eyie sati ninge ifala anangama ya se Jésus du ma nu mɔ yi sɔ amen. Amen. Efle nimu besusu avec Massi. Ah, ye mami mu. Ya ba ekun. Yɛrɛ kɛ asɔnu yi ɛwɔ esanu. Na kɛ ti sa. Ɛhɛn. Kɛ Jésus bali ase nsunga menyo. Ɛna ti kɔm. Ŋwɛ mue me si soɔ. Ŋwɛ mue me kɔfi te Jésus su ndi anuɔ. Bla me si anvue. Bla me ti nyamie klofue. Bla me yi me akun ye nglo. Ye bla mu kanga me yo ye. Kanze ya swa mo ya se. Senge apo na kanga wo abole. Kesu fe kwa kwa nyanji. Kwa kwa nwe babale. Na ketisa. Ye si akun viyo. Edumantini. Ayimasi me fleseli novembre esra en sungale. E fata ke ye tueku na ye si nyamie ye. Ye si nyamie ye ye ke nyamie ye sa dandan ma ye. Sa dandan me yo ma ye. Donc we si ye mo e gwa ye. Se e bo e nya se docteur so ano me me fe be ti a ovi. Se nge adi a o afan. Mo mi ke afo nga ya lele nga me afa adwo me su ko afo nyonu bo. E je kwa dwo ayire sa si me. E duma tere nga tunkuru mama nyamie le. Na sika na soa na loto na ngumio. Se nga an sandi nga etranu ngwanga nyamie fama e. Ye ku banga me nia mesu, ye osu fa nga me nia mesu. E duma ti ma e tuewu, ai tueku, ai fa e la nyamie ase, ai fa e si nyamie unye, na me kanga ye, na me kanga ye, na kristu ka me kanga o, na me kanga o. Nyamie ti nyamie, nyamie o frɛ no ma le, fie nu me si. Ma nyamie e duma nyanglo tele. E ma nyamie duma nyanglo tele. E kira yin ke ya dwura yin. Ai wo ba shimbolo ekun. Ye ko kan de kan e kre am yokun. Ma nyamie ni Yesu Jésus duma nu. Amen. Oma e esiesie ke mone kloa ma akpaswa akpaswa mu be fa be sanu ninge be sieli kawle. Okun novembre nu amu kpembun amu tinge fue mu bwe nu kre. Alléluia. Oma ya fa gbogbo mu yaswa. Blambe oni. Okun gbanfle mu. Mone ngo ba lo gbanfle ni talwa mbi ayijo oni flambeau. Bi ayijo mone ye be nyonyon. Eh mwen le mwen, mwen le mwen. Yaswa mwen be wa. Hein? Voilà rek masi yaswa mwen be wa. Bla mwen be wa. Hein? Avec masi. Nen se ke bla moun yo. Gbanfle ni talwa mu. OK. Yo an jaso bla. An to dwe ma e yo. Ngo wa musanu an fa bla. E a tien noa. O e kpi kpi kpi. Asena, asena, oye. Enyami asena, asuve mana me mwabo. We asena, oh, asena, oye. Enyami asena, asuve mana me mwabo. Asena, oh, asena, oye. Enyami asena, asuve mana, asuve mana. Asuve mana me mwabo. We asena, asena, oye. Enyami asena fwe, osuve mana me mwabo. Oti na ule. Iba ni aesu, enyami asenai. Asenda ọ̀sùn-bíẹ́mọ́. Oui, Asenda, Asenda, oye. Enyamie Asenda fue ọ̀sùn-bíẹ́mọ́ náà mẹ́wàá bò. Eso ya fue menu. Boni balẹ̀. Eya mo boni balẹ̀. Manyamiera muso. Eya mo boni balẹ̀. Alléluia. Et ya mo moni balẹ̀, e ya ufue mbeti nsan. E so enya ya Roger, ofin Burkina Faso. Oti Assemblée de Dieu, osupenu. Oni. Foninge munabla. An so nu pai. Maye so enya ngesan Priska ofin Didier vi. Osupenu vie, oti catholique, maye so nu. Ye enya ngamo okluka oni etran ile be fleur ikona amwe Marie France ofin Bouaké. Awo asonu sema Bouaké lonu maye so nu. Iyo eya mo boni balẹ̀. Eya mo boni balẹ̀. Manyamiera muso. Eya mo boni balẹ̀. Manyamiera muso sakpa Jésus duma inu. Amga musu pe nu manyamiera blenga mamudi wanso. Ye samu konkusu eyo eni an Christ fu mbelike. An sebeke ewa eonzo. Amen. Esusu mamokale tititi. Ye eni an bla Marie France mo bakoni etrankusu ndenya tile. Nyamie iswany. Juma wonu ma ekura ifa ehun ewuranu na nyamie ɔdi ehun ɔdi ehun aklunjɔɛ ma isura lɛyin ɔkata ekura esu amen ma idzaso. Ŋwla mu fanga ŋkpɛ mu wla ŋdɛ ŋa mɔ ikan ni be mu ɔti ŋdɛ mɔ ɔsɔni ɔkun kpayi lɛ onu anwɔ ee page Facebook, YouTube, TikTok asɔnu yi like ŋa mɔ siesie li be lɛ yin gbaflɛ mu tawla mu anwɔ anko nia kamu nia kusu an partage an fa kɛ kɛ yi sɔ ŋa lɛ ŋkura wo kli kɛ ewuli kawulɛ na esu yo ninge mu alléluia ŋa mɔ nyamie kan kle li ye ma yi tranu kingi na yi nanti so esi nyamie kpli esu yaki ma ɔha se na ilalɛ le afin kɛ yi sɔ ti so sangama ebe mu be sɔni sangama ayi ebe mu be ti dan efa kan wulɛ yi ma o ɔndɛ ŋti na wulɛ kɛ ɔbɔbɔ Jésus ati nsa ati na wulɛ srankla fɛ iwula gua ɔsu ɔkun nyanzue su kunmɛ afin ati na wulɛ esrɛ o kɛ akan ye ɔniɔndɛ ma eya ŋlɛ ŋgusu ɔkaki nama ŋutu lɛ ŋti sura lɛ ɔto fún ye yo ma ŋdɛ mɔ etili be mu eŋu be lɛ na efa ye ŋu emɔtã o nyaki ɔnvle ɔsanu le mɔtsɔe ŋu mɔnu sasa ye kpla ye ŋu vote nye wa dzo yɛ sukusuku ŋa mɔ eti ŋgã nie esrɛ kɛ ɔbɔbɔ akenkura se ma ye Jésus do ma yi nu sasa ye ŋvle Sasa e nvle'n. Jɔlɛ dilɛ'n, sran sa ɔ kwla dia jɔlɛ m'ɔ ye sɛsɛ ɔ. Klunwi'n wo e awlɛn nun, sa tɛ'n wo e awlɛn nun, kpɔlɛ'n wo e awlɛn nun. Wɔ yɛ jɔlɛ dilɛ i kpafuɛ'n wɔ sa nun ɔn. Wɔ yɛ nanwlɛ'n ɔ wɔ sa nun ɔn. Ɔ man yaci si aunnvuɛ, man ɔ klun sa'n ɔ yo e nvle'n su. Sran nga m'ɔ ko tinngɛ e, sɛ ɔ ti kpa o, sɛ ɔ ti tɛ o, ɔ liɛ Ɲanmiɛn, like nga mɔ a yo'n i kwlaa ti nanwlɛ, i kwlaa ti weiin, i kwlaa ti kpa. Fa ɔ klun sa'n fa man e Zezi dunman'n i nun. Yo ɔ klun sa'n e nvle'n su Zezi dunman'n i nun. Yo maan e di alaje. Nán maan mmoja gua. Wawɛ tɛ nga mɔ bian be nɔn mmoja'n, jran be junman Zezi dunman'n i nun. Wawɛ tɛ nga mɔ bian be kun sran'n, jran be junman Zezi dunman'n i nun. Yo maan lika'n tɔ sa bliin. Yo maan lika'n tɔ sa bliin Zezi dunman'n i nun. Wɔ mɔ a klo e'n, e fa e nguan'n, e awlo mun, e wun, e yi, e mma mun, e niaan mun, e fa e kwlaa e yaci ɔ sa nun. Sasa e nán ra e su, Famiɛn Zezi dunman'n i nun. Amen. Sran le muae o, sran nga m'ɔ fa Ɲanmiɛn ndɛ su ɔ le muae. Isafuɛ sɔ m'ɔ le muae o, sran nga m'ɔ fa Ɲanmiɛn ndɛ su ɔ le muae. Anannganman Ɲanmiɛn nin be o nun o, ɔ nin i su ɔ fɛ man o. Ɲanmiɛn nin be o. E ma mi mu, e ma mi mu, an yaci, bian be o jangwa lɔ, an tu dɔtɔrɔ ŋa mi dɔtɔrɔ be bali, bian be o jangwa lɔ, sɔn sa mu jra, an mɔ jangwa la fɛn mi se ma, kɛ be baptême lɔ, bian be o lɔ, an mɔ be ko transfert an be ni amu, ma mi o kai. Sran sɔ le muae o, sran nga m'ɔ fa Ɲanmiɛn ndɛ su ɔ le muae. Isafuɛ sɔ m'ɔ le muae, sran nga m'ɔ fa Ɲanmiɛn ndɛ su ɔ le muae. Anannganman Ɲanmiɛn nin be o nun o, ɔ ɲɛ kpli yi be ase o. Ɔ le muae. Ɔ le muae. Sran sɔ le muae o, sran nga m'ɔ fa Ɲanmiɛn ndɛ su o. Isafuɛ sɔ le muae o, sran ng'ɔ nin Ɲanmiɛn be nanti klanman. Isafuɛ sɔ le muae o, sran nga b'ɔ lafi Ɲanmiɛn su'n, ɔ le muae. Afin Ɲanmiɛn nin be o nun o. Ɲanmiɛn kpli yi be ase o. Nana Ɲanmiɛn ɔ nin i su o. Ɔ le muae. Afɛ nun o, Ɲanmiɛn kpli kɛn i ti dɛ o. Ɲanmiɛn kpli ɔ sɛsɛ i o. Ɲanmiɛn kpli ɔ yaci mɛn le.